kiabuna obogima bwanyere ko bokoroba ayonsi nimeye manye Jumatatu ekerbo igotura bwateranenere Joshua uta asensemo yebimanyererio nabo igo emanye kigosoli nigo maranyara ko mokumerana amonere Sultan Victor Obanga nyara ko bagatorera mange nganyara ko bagwateka korwa ase ebiti byeito byekigosoli tombo chago sangana nche Evelyn Serro na nje Josephat Amisi imeya emanye Jumatatu. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yawe ime omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikereri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusii Ndizi TV obwansu bw'omugusii nigo bono yakonikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusii omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sechi league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ikenege tigi ya inkase timu ya bumachoge barabu inyora no mubiri bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV na buna botambe etala nende mo Steven captain 001 yesike taseni kia Ndizi TV kera rituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chama nagoba goika chisa 12 nenusu chigosori ime ya Ndizi TV oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro bali Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali Gusii tumera n'abalimi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'amugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene
na Mildred Momanyi. Igombwatie imeyo moroberi bobore minobonda oyogo tera botambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro yobore minande nigongo gotebyanga tigane irio tware obore mobonene elindo onyara ko bagokora obore mi nabo gotware ikigingege sinini kurende okoro bogi obore mi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochi werte nganyare boyekire chinsaga obore mi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Mbuya mono mwanchu moriri on Ndizi TV andonsi asoberete na nimambengi atonya na sembe wa somoroberi bwensakia alitikoria Jumatatu tuachakire iki enyanya saa tuanjire tuakorire weekendi no semeri kone weekendi yaoni yarenganto eraru no nyena banyanja bwate mangana abiratu dukorene ya saa tuanjire tuachakire iki engeni nande wiki enya nkayobera tumwanchu bari gukwarira ni osoe imeyo moroberi obwensakia Jumatatu otuja kambana ujakira chinse jigambaga chinse sto oja abona mambi noro moroberi okorosira litukoliao okorosire wiki to kwariga ni kyandege komi andonsi asoberede ojaka mona intwe nando kora mona intwe asemambi yaboniga jitarikini komi na isano ne momoti nyino yo komi omwaka ujirubere ne meronkebere neiseto obogi mambo enda kongera ba Kenya gusubu mambo enda to kongera ayani yago chamagika yikyombekeri yo komenta amaguta gusigiriterete amangana ya maguta energy ali Kenya ya komenta nande ebese asamaguta igaba Kenya anto endete korera igoro yo uchumi eyegendete gusarika na magori ya maguta endete kokina kila lituko nilinde korende ayonsi nyasao tubwirire twikire asemambi yaboniga ende tuturane totebana bono soa imeyo moroberio torenga kitokorosa ewiki ye ekerorende ngende ngeyo turakole tengente tutakora kirende tunasisi tutachikasa tusugume ubogimobo ekyagera rende na iyo ndio kazi ya binadamu kujikasa kyake ngeyo turakora kulina korende asema bia bana kotena soa imeyo moroberi bwensakia atujaka munana tukora munana nyino moroberi nguru chinse chiga mpaka chinsesto chiabono ngayori genda tutumero uchumbe yawa asemambi yaboniga Joshua na Rosense Mende studio kwene kibuna etinge ya sirebuya asemambi yaboniga nandonsi asobertu watonyorire asinjire ndonge ya maliogi amone jibicha oyinjo Joshua urubande mwingine wa studio wakire byo mwancho murigeri andonsi asotorigirete korwa ningongo gotenga karibu imeyo moroberio ntande bwakire buya ngayoberete ngakinya saa twanchire nande ere buya twanchire tumiranira se emambi yarera sembeo tokumatenga mbia mono eskone bakwe era nasare nigo totenga bono twachakire Ensakia achakire kigima boka andonsi asoberete taborora abamino so imeyo moroberio bature bonsi batenga twachakire safari ye ikeyega itukone ya Jumatatu nigo tarikino chinga asine gosuka motwe n'ubugima bwa asine gosuka motwe kigima mwancho mugiri andonsi asore so imeyo moroberi tuchake kosemana nabo kumanyana ali atekire nali arachibwatika nali agendrete ase Kenya na chingongo chionsi chiense nabo igwasoro ngoro itoru Gusii abantu bakorunya cheki abantu bakorunya mache boka abantu bagesima abantu bagesusu boka toso asomoro Ensakia emambi ya rero emambi ngiya kigimanya satu anchire negente kinene sana togwetogerio bogima ekyagera kunye tugwatu gimatokora itukoria rero nabo igotokora Gusii kendikira koreke kubono nyaso twanjire tole no bomoyo nki tutasokeramo tumochenge nabo igo tusugume egurururu mweyo bogima ekyagera ndo chenga maine bino yo mutubure tunatenga ki obogima bogandete kokonga anachise aba Kenya anabantu bali bagotara gusaba safiri bogima ni kuboga sine gotuma gochimotu lakini nyasaye gato ile chinguru nki tutagendera ko sugumo bogima bokyagera kambo kibuya no murayi wensa watanga kitiga bono tole mereri libinto mbiche bichenchigo chiankyo ntoganye
tugete nare ntuyete koganyanga ki ankiye necheike Nyasaye no munya twancheire so asomoroberio tumanyanga bona twachakire Ensakia wetera se namba era se screen yao na boigo wetera se mtandao yetu ya Facebook muna Ndizi TV News Digital abone nsemeri ya Facebook na boiga nsemeri ya YouTube muna Ndizi TV News tumanyanga bona iga abantu baminto twachakire ekiaso obwamo twachakire rituko lya Jumatatu aso obwamo ekiageranga Nyasaye otwancheire kigima tomira nira sembeo teriginto gya kawaida ntawadenga n'egintu gya kawaida kiagira abange mbale bagane tibaike rituko lya lero kolende mbaika lakini ntutwaikire inki tutaikire amoto semanye na kitogosuka wochimotu na kitogotebani Nyasaye otwancheire toma SMS tomanyanga ki nora somoro video tomanyanga mbuyoge ndrete nabo igo otura abamino bali oragani gotinga babuke baso Ensakia no morobiro okomanya ayarage ndrete na yawocha nabo igo na yale ose akorengete bunantu abagusii na yagane tokoreka nanto ruchumura muraigwe governor Gusii governor county ya Kisii na abe nakonya kwara abantu bali babwate byegwa omoyo besoke rinde banyareko ngotumeke byegwa byabo buya ayo mona yanda mange tochuko kumanya akero ebiro biri bigo chikoika umwancho muri na botambe se omorobiro bwensakia tukuri Jumatatu ni wato okumanya nga lero ni Jumatatu eri ya politics ose iya magendera lya gase ne okoreka ase enseto ya Kenya nabo igase orogongo rwa Gusii county bere chitwetana ine ni goto gochiko kumanya amona yanda mange ari togo chigo kwanera igoto basako mochekere wikari enserie ya monenusu eri onyale kumanya na yagendrete asoro gongoro rwa siasa asensemeri ya politics ninki kegendrete eri otonya onyale kwimanya nene na gwesomya makewara nyale gwesomi kura sensemejo nabo iko ntubwate ensemeri yebiro ejo egocha ajide kachinke kurubono ntuchukubwatokera yebiro eri tonyale ko semania tonya kwena no moyo ekiagera sai gegentekene nege ekinto kyamana gusikia muhimu no kwena no moyo toita monto moyo yaya ena no moyo kiagero obogima bwakongire abande bone babiroro bichire kira chikona twena no moyo eri ntonyale gosuka gochimutwe nabo igensense enserie ya monto bwate amagazeti tuchokwanira na lya molikira sa magazeti asenseto ya Kenya nabo igasense ngima ekiagira magazeti ga ukwanira achinse chonsi amonechi county chonsi umwancho muri lya so imejo morobiro tomanyinga waswira so morobiro gwetera se nambira se screen yao nabo igo gwetera sense emeri yo mtandao buna Ndizi TV News Digital ujeko botoka ali ase Facebook nabo igo kwa so YouTube so ase ensemeri ya YouTube na Ndizi TV News amashabiki ito boka ngo matenga bono twachakire Ensakia ase obwamo Abiasano manchu moreri yandra gotobwate ne Ndizi TV bansumusi ntora senseme mitandao o Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boiga sesemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News okonyora chinga kina boto tweet @Ndizi TV News akarangali kyao na kikwa boke na kiroberti wiki yao tutumere wetira se namba era seskini yurabu ya 0792192834 ene namba o tutumera uchumbe yao ototenga kikwa boke na kiroberti litukuri yao asemambi yaboniga no ene kinga kyonje roberti bono nimetena abali bakwenda ase jiro dajambiri mwabokire mwaikire ase jiro yaino ase ngenjo yo bonjoreli iga nari kyare nere jiro nene asiri tukolia lero na bali bakoro bonjoreli bwabo bali barasi hotel nimetena mwabokire mumeanza siku nimetena Charles Manari kuruki kwetu hotel bali bari kuro jinsema Jameson hotel bali bari kuro sesema ya Keroka bali bari kuro sesema ya Keumbu bali bari kuro sesema ya Baracho birongo ngaride mwasoirime ijumuruberio abaro mugatikati yo muchobo songo na nyini mejo kwamba mumeamuka bali menyingwa abare Keumbu ritarali nimethina mwabokire no murime iyo murube nimetha mashabiki onse biti timu cheito chonzi timu abanakosa timu following timu chini ya maji na timu raspora muko ndani kabisa asumuroberio bwensakia bono kemiso bimotang mumeamkaje ojinsa majiri chanya ngongo kirisi aro kurujinsa macharanga umeamkaje engineer Vincent Maina kurwa sense meri ya bosansa BH umeamkaje nimeteke ngozi 7 onseri muko ndani Kestonjani muko ndani Simeon Atutu muko ndani asemwense semwabeta Simeon Atutu ngorujinsa majiri ya Nyamakoroto ala se wodi ya Gesima mumeamkaje babo Ojaro William waziri mkuu
babo Dolphin Mora ngakimwabokire soango ime yomurvansi keri mumeamkaje. Sasa ni wakati wa kuingia ndani ya mjengo tojaka monainwe ende tokora monainwe asema byo nimadikiro monto bokiro cyase kibao kyae bona wikepidi bwetume kasi ni kujituma usipojituma utatumwa lakini ndio ikabwetume karobo kimabanda tokonga bona nakina atuwest nyonga lakini ndio ikatosugu mobogema atorore na kieko na kia irire na yekoraga ense ya moneno su ya bona mambyo manchumuri ya ndonsi ya soberede ngonyo waratore umwana siasa amaita mangana economics mangana educationist yale economics ngo chale ala dena ingi yekogera amaguta akomenda kila kujao ngo jar James Kinani no mwana siasa kole na maita mangana economics umete aba economics ye baraba kesana abo baba wa David Ndin abwabu lakini bano James Kinani kekora agency ya maneno singo chara se studio anatora mulgera ningi yekogera amaguta akomenda kila lituko Kiromotien yori akamenda bana mente siringi sano na inye kosaka tuli ama kutamente te sana majira siringi sano ne chinyinge sana karoko mende no ne siringi ine be siringi sana kongo jara se studio atumanyi ningi ngo igona edora ya siki kire siringi ngi kemine ayonse ekoragense ya maneno kawe kense maneno bona mambe kawe ka se studio atatuambie yote maturide Jared nimetena no ore memory durede ensuria mai no ore memorobere ensuria maita no ore memoroberio yoman tuma ujumbe jeno asema biaboni ngadi tangani tora sioli litange totebana rende na ainga kwanza akirojo ngaboko ire dai abana siasa bakwande kende warobose bare comfortable kiagera chigali chaba manene anene ngobe kujire amagutane serikali ile pesa yako na social usuru nere kubeke gale maguta barabuye baisa negete nobogima abana bana siasa bartocho barte ba to represent ari asebunge nene ato represent ase senate ato represent ase county barabu ebaikara ebaisa negete nobogima bwana rete kumbinga abali babali igetemera ikyagara intwe umwana injo kawaida nero ligete umwana siasa emera nigaisa negete ebona rojo mabana tokonga totebi ngo manchumuri na kiauro chobo mabanda te kugosuguma na ndenkiroje serikali eyaombirie abwana inchi okawaida tutumie uchumbe yako asimambi yabone Kutumanya yonse umwanchumuri geraliani gugotuma gwitrase enamba erase screen yao nabo igogoso ase ensemeri mtandao o Facebook una Ndizi TV News Digital abuna bagotanyora nabo igase ensemeri ya YouTube una Ndizi TV News edunya na utubwatukira ebirengera libyaho nabo igo onya utumenyenga bono twasoire ase omorobiro Ensakia turabami no nako batebetanga batebye nga Ensakia no morobiro go semia mange batagwenera tibwetirwa ndi bwensi ntokugania aeterwe ekiagira na mange tugukwanira ayogo semia naro ayo kumanyia ankikigendere ta sense yetu ya Kenya asoro gongo rwa Gusii na Kisii ya Nyamira ngakia nona basai ndo chibakali waso kikogikiria ebintu binde bigokolekana ase chinsemo chiri cha siasa ajonsi omwancho murigeria ntogania agwetere ekiaga na maya mono aya amaya kikima ayago semi gose akubo manyinki kigendete ase asore bune county ya Kisii ayibuno momanyo Gusii orogongo rwa Gusii nkikigendete none chipara cha guchiseino metere nchinda chinsanchiro konyora ngano nyabanta abakorobekana abechigali bagokora omogomo abantu bande mbali gochibamanya no maite baro okonyo monto imokire ochire gari aseki atabona munabona Ensakia ebwente kumumanya yonsi akine nyora tabegeti ya Ensakia lakini mutenga turaba miro manya ngaki nara lyagendreta sense bature kabisa aso ko batura so ya sense meyo mtandao Ndizi TV News Digital ali Facebook otombekire uchumbe ororo totebinga bono ntetuko turaba iga ntetuko so yaba somorobiri bamanye tosuke motu asenchirere eyo bwamo mwancho murigeria ntocho so asensemo yebiro chinga kichitara agenda atambe igo tinteti oeteru asingane tuguchukwa nali tukoria lero igo tema gotegerera gositema gobeka abantu bonsi asomurobiro nabo igo tosoe nagochaka ase encherere engi yakigima nagoso asomurobiro mwancho murigire nogo tome SMS yao otenga bwakire entuko tenga bwakire tomanya no toramo wetira sinambe ywera ase screen yao nabo igo gogo so asensemo ya Facebook enencherere mtandao bono abo gotonyora ase Ndizi TV News Digital nabo ikogosta go bali bali ase chinse cha Michael awansi na bago tuma kweteraga abu nabo igo ase semeri ya YouTube ase bali basoire kibago nabo gotobwati gweterororo
Alinya goto to umira SMS wose ujumbe yawe nabo yokonye koromogeni ase Ndizi TV News ase meri ya YouTube ene kingagwa subscribe nabo yiko kwa batreke ngerekyo ekigo kiyago turanga omorobiri wensakia omorobiri muya kegima ochakire na chinsa na chechiga nalio ranyale ko gendera na ntugo se nalio ranyale gosuka motwe ase osemi gwa nabo yiko kumanywa narari agenderete imene siko yorogongo orwa Gusii abiyasano manjumuri na manganda de korekana imene isikia Gusii nene kartuta tukwenda sansema yebiro kolende mwana we county ya Kisii ditukire goro na igete asensemeri yobwali Bremer School ground ekero babwate homecoming ya Merimora oyomoni anjuki Merimora bano chi mita irenga gwikomyoka bueta se chimita chimisa 800 meters ngai asema minyoka ya esenere ba minyogete alishinda enseni ngagone korokwa irite yali achira kirakingo nyorande no linyorete tinko nyorobya tinyorete bya amainensikiri buya sana litukire goro mugabana we county ya Kisii simba baurarati na igete ari asesemo ya Nyaribari masaba asenze mali yobu ari anene krara etabara ibande ko rwasorongo rwa Gusii egento kyarenge kiyasana akwene kibuna ngokora bare e omukami etari raisi e omukami yao korwa ya tuabiri gikitanya korwa nawe napongeza gavana kwa kufanya hilo jambo ekero Merimora nyaritiga kubwa cheat 800 meters akaene kwamba oletire gold medal asenze ya Kenya umwanonga ari asenze ya bunda best ungare ekera nyaritiga kubwa chimite jo 800 meters utuna eko sana kwa musubati Merimora emetinande ntubwate umugusii ondo kumuminyoki ni obiri igobono igona mbari ba kuminyoka abantu kuminyoka bare abane kwa kabare ngoyo igobono ni mbia sana sumugabane kintu kiria korete ali asezemo yobwari agaikari omukami yarenge sana ro jabarai ao mbaigete ali ane kurwase county mbaigetoro bagasira bedena renjere yamana jumugabana tete nango jari kwagaje academy center football center erie konaja abana se chimbero cyabo sasa maminyoko aho ibira bitotete koiwa biribya bekirwe asobosium bwaba Gusii ose biribya bekirwe na bona ene renjere moyogo chamo ede Merimora yekara minyokira alia unasikia umukie bendere ya Kisii county na Kenya yonero erengia asensito ya Kenya mwajumari ayonsu kujari tore bada korende na atakatura ndakwira ayebiro asemambia boni ayebiro lero Jumatatu tino kwira Biblia osino kwira ndonzi lakini nataka ndagotebina time chinza like you need to utilize your time buyesa ensoma ede erongo skere clockwise ense elio begeta senya si oseyo begete koboko isazirize goera egaro isaziriere ninge gotenena egaro ya tenene nando iskobe gali saziriri na beitebe automatic charare echakinza jiri chaka kawaida usonyere ngani ngoko inkyoge ko yerengani uko yerengani ende nebiro biri buna bono Ensakia nige ujaka saa 12 ya era saa 3 ebi nebiro einensa utabitu megetibu ya nabako nyona kwa soira saa kong ngwenda kwalenge ntobwate chinza nebiro ntobwate jinga kichoko simeka no ne bibiro gegere ya dana the time for season ya kiregent igo jinga kinjiro choko saka jinga kinjiro chokorera jinga kinjiro choko ba serious jinga kinjiro tariko ba serious jinga kinjiro kira jinga kinjiro ebiro ni jinga geje igo bono nata ndako semi mwanju modia asima mbia bonia nga kyoko utilize your time utilize your time nabora abere ya tare 16 asa kon esari 4 utatu megete tare 15 eyarenge igorobuya usina bora nyona omwako 2022 to YouTube megetibu ya eyaire emechando bwate boni go mwako 2023 igo what am I trying to say asema mbia boni go mwanju moreria asa yebiro chisa jiri obwate chitume kibuya chisa jiri obwate akito nyona omoni anjoki egiata usomoni anjoki okuminyoka sana ngorore na omoni anjoki ominyoka chitaika gete metibari they use time kwana namba Merimora ni gatumwete jinsa gete akamune record abantu kominyoka bari tenga football okominyoka korokumete korokwe fun sana omonto akominyoka jinsa jiri aminyoka ngakiabune record ya time kwana na Usain Bolt akominyoka edoboda kagetobo kesan obwa 1 obwa ujimita 100 meters obwa
aminyo tata emetiza jijai ngwanyana omominyoki sana erna bwatenza aita emeti Kisii arogo na bagwa jana mangana ibina erebune marathon erna bagwa ngwanjana chinza jiri obekire ochitumeke bira gode budamino ne yara muna beko buga lakini inago kwete to koboka erna beko enda koboga igoni ayebie ko monyene na yobekire time and you should manage your time clearly ayo karano ne reso ni class every 45 minutes ayo karano na sigete kilo monta bwata chinsa chia igoni manju bene kinako debia semambi yaboni isa libiro to bigenda to kumyogana ayebiro na alina you should know how to utilize time chinsa jao njirije umaide na kiadana no eno mondo bwanje de chitoro mondo tama to manage time mondo na bwanje de chitoro tama edina chinsa ile ngote girikorara chinsa ile ngote giro kolege chinsa yani you manage your time kire mondo na godena inju saa 5 mondo ma godena maete saa 5 yo Gusii saa 6 ngogo debi no esa ne eri to tumeka bona it is 1 hour when it start minute ngaiga boli maete etobwate 60 seconds or 1 to 6 seconds or to microseconds or to ara minute 60 minutes tukajitwala ikota maana yeti 1 hour yebiya na bakonya kwenyora sa kongu manchumure igenda ko taina asimambia boni asense meriyebiro know how to manage time onde bwenso manage time ya ebuya o very successful in life dori konde bwenso manage ebiro bya ebuya chinga cha ebuya that person o very successful in life okonyora na umonto aigorete for example umwanchumuriria aise korigereria abanta abaminto abaoria gosaba Islam most of the Islamic ebako sieke duga yao by the way bama tena chinseji korusa tiza uzikorusa saba mpaka saa 7:30 ngwenda ro musikiti ojugo saba lakini umashikoria limono ebala success dima tena bako roba kama njisa jao lakini kona na bako nyora Christians igodaringo sena kwanda bobe ya Christian kama konyora aba Kristo kama aba Kristo egento abare duka 24/7 ando maite ba Kristo siku singo gora bale duka mpaka monto ande kanisa nando ojore duka by the way kareta arengebo abe go sempia chao jo senjuma bira to bako senjuma mozi kwanya rero jiro igoire ojire kanisa nando jiro iwe lakini oisiko ligawa Islamic nando siko na they have money abange babwa jibesa by the way lakini because they know how to manage that time we are omayana jinsi ine jinsa kama jinsi ine jendo igo what I'm encouraging my members anena somoro we Ensakia you should manage your time buyasa kwa manage time yao to kwenyora asako to kwenyora na kwa zirio boroso manage your time yao buya na bakonyona ebintu byao you can be successful in life igente jamsinge na manage your time clearly asimambi yabone na liora asuke utamana time yao buya na bora nyona kwa bere lakini ona moremi echa to debana nyotore after 7 days utamana time yao ya jire 14 ya sarige iyo jamsinge na you should manage your time properly no embapo kisto njana mo kwanja nanje akiongo 7 onseri you should time meta kionyo na most of the time agaro kwenda airport ina kwa travel ujinze jisco bwana kwate tu saa 6 aiwezi kuwa saa 6 na dakika moja itakuwa saa 6 ni saa 6 ina saa 6 go mwanjumuria we should manage usonyo wale ndege yaje and by the way turiko ba divided base karo travel karo abroad you think turiko na rubes eromna kwa the most of the people ba goja kare ndigisemba I can bear witness ndire ba kuna ja ogoja no kogenda kare okuna ja stene ba kwa ne gesongo lakini okuna je karo kwaja na kogenda jiba sia jitindagi oise konyorwa na boko nyona kwayire utanza upya iko bwana we should manage our time chinsa Brighton na ande chinsa ko cyachire to gocha ko chira ni maiga to gocha gotere ni nsora akora bintu byaya na kimwancho omorigerere watenga nere buya ebintu biro bangite ase biro bwante kokora ene kinga kwa bikorire jo ebiro biri bigweta iga manyanga bona ya na boko nyora kunyota kya kangona akote gentu gete kangumo ewikeri na akote gasigete iga kangona alemete chayane kangona aburugirete chibando cyane lakini bono kabe to chitu kubwatinse cyo gatenga mutiganga ndenso enonye saa 3 gatiganda ara ikaransa kenyigwete imoka chinsa chiri ukwatenga konye kwabangali tukuriya nga saa 2 igorigoro enyore mugondonde nchakete chayane ene kinga chate saa mocha na
na 45 wasore gotirimba gochimugondo ago sogotira gochimugondo kwao na risambire konyora gwakunamire erindo kore kendabu lakini gogotenga ya tiganya ndara akora iki okonyora chinsa chiri chachire na maene bintu bangite ekiro bwate omoroberio gose owe bangite ke kimakore ngane chinsa tenga nsagete na ndone kinga gwakorire igo none itukuri ori ko balisa asoku okogoka ritukuri kwa rogo getenga ki na ori aera rero na akorire ikintu ne lakini bono mwako chaka wataba mwako yigango chakande go save mwako yigango chakande go kora gintu kete umwako ikakatete mbwate metie nyende tano monta ngo chikokora echine chinsa mwancho muri mayo yige chine chinsa chigase ne osuka echine chinsa kwanyora yekire ngo motie nyo ikumumwe yiga na ba turachaka go save turachaka no kolema wate to lema segete no ebintu kwa bangite go kora no bwagaji chinsa chiakonyorire paka kwanyora ngabono emyaka yaita bado turakora magendera ari kwabwenete gukora na benga bona nabaraye batugochora agotenga emyaka tubwate ne 5 mwako yo iga atiga tora tebya abantu mbya mono toranya wetense ko batenga mbya mono tonyayo chaka magendero kwanyaranga emyaka yaitire turanyora magendero no chipara no chire bunachi arenge no ne chindo che mchiraro siku bono echinga chinsa chiri bako batari kunyara gutumeka buya aso gukora magendero ina chichikwera ekiage to gontenga ati chinsanchi tenene orate yabantu gose orabate ngambu ya mono beka magendero agendere okoreka nebintu binde binya kubwatia igo mwanchu mbuya kwebanga na kuchinsa chinsa kiro bwebangete buya chinsa chao echikogenda buya nabo igo kogoka ekero moyari gose bo mwako yubu mutinyo yubu ikieyo nobiri tukerio ko tenga kia maino none ikie yaeta imai kina korire neke tokonyara kwe umyana ya kikango na korite gento gete mabona chinsa korenda chinsa negentekia nonyene ke tokwenda gose ne chikanisa umeta abantu abanga maino na watabanga aba Kristo tuiranire maiga na ndo chinga negento okonyoro mu Kristo amaite kanisa ngo chakayaringe saa 2 lakini yaro ikakari saa 3:30 ejere mamincha neri chiko go sase kanisa otegwa saa 2 ika saa 2 sanga sobwamo chaka sobwamo nakia abantu abanga konyabuna wataba abaisilamu amane mna yabuga ekengera kiri gose mna babekera moskiti orio yabuga igekengera kiabunga kibono twachakire abo noko banyora bari konyora ande bakora kengi mana koirana bache kugendere emirimo yabo igo mwancho muri chinsa kurigere chinsa negento kiamana ekere wata ngagenda asikite chinsa ibere igoro ikachinsa ibere igoro edindo nyale kwebanga boikira nabo igo nyakora ki unyakora emirimo yao asobo twere asi yani ncherere ngiya ekera chinsa chiga kogo chitiringa amaine nsanchiri go chachirana chinsa chinga ama orochero wotirimbuka amacha to kunyabwata kabiri ka mbukiro chiroche mata achire igo chinsa na chiroche to chirende kingima kyagera chinse chigana chigo charo sirituko dagika gose sekondi yaro sideka yaro siensa ensa yaro sichinsa nande yaro sirituko liara iko genda iko chinsa sekondi eriyo gotiringa ne yamana sore sana pesana manjubirige twarko semina tumeka chinga gichabuya mana chiwata mwero karwa manjiri chinsa chabuya ebinte biko buya umuntu naro nyori ko nyoma esari atamana chinsa chabuya umuntu naro nyori ko gorano ne gari esari atamana umuntu naro nyori ko agacha esari atamana chinsa chabuya no ne keras ekero umuntu atamana mete gonyoro na abantu twasomete igerasi ekemo umuntu nakamana jibiro byabuya akarayo kale black ereni ga tigarte keras atana aya tigante gracias nini mente jisemgete boni go mete ni gara sigete wakumina kinga iyo mboga emga iyo mboga kwa usitia bese kumbe ni ga manage ko manage chinza jao ewe kwenda handi nandi no ko manage resources jao no ko manage ibintu byao buna aye mwanya banta abika to gani monta ko manage chinza jao nake kwerana umoroberio bwensa kibona manto temana oikobe mu minjolimi oikama yana chinza jana jabere kuna watu mwingine na babigete era mwe mudiro za 12 ge kuvuga ndora nyerimia onye skibozyo igemine dina bono ebiro byae byasalegire because no brane digo kora ngendo ide onyorana nande oigabwe manage na yae bono for example nare ngoboka nare ngakikwara ko manage sa jao marogoba beto gaja ko bangali tu kumarogoba mambya ngoreiga abura bono nchini bangete iriana ngijensakia ngoreiga bibiritato meeting nere ngosoa ngakyokoro biritu kuriao how do you manage your time ngakyokoro aigotaka orobereriwe maito mondonare uganyeta ikaranse arobereriwe
atebiwe nakitokana no muraibwe sa tetena to gosoa mokutano ya chakire igo meaning ina is managing time karoko aligelia former president Daniel Toroitich Moi he knows how to keep time osigore no William Samoei Ruto na maithina kia keep time karoko keep time nkwa foidiole no ene bintu de biale koba mandaro tena gakintari kumanyancha ke mapema and no maithina na bantu barbateri ku manage time asomo kutano oyi ko mokutano right hano take towe gulibaga asikyo kwa gulibaga kwa mokutano murenge saa 3 tikobe saa 3 inalina ya na bono bali mbaraja ina bono mokutano to gochaga ya tiko chake na saa 3 umana giza ja una 2 hours or na te ko dana na ne jaba ngo de ne jaba songo ina ba maybe they know how to manage time na ye nali kwa bo mosongo umana ya tisi saa 3 tunastahili mkutano mpaka jisegede no ne biashara bya eduka yao karona bono jino na tiko abantu saa 4 bono waja kana saa 5 ogoje oseno ane hotel no abantu meto hotel ndo maitena kategori mambia echaye konyogu na mandashi ni na ni go ijisegete bono chiko igore chaye saa hotel saa 5 igo igwete na abantu mbacho hotel yao ayo na yebira semambia bonega tolende chingaki na kumanyenga kitoko lenda chinga kjita ayo na yebiro asemambia bonega manjumure na Ndizi TV bonsuba usi asemambia yabonega tubwati asese memitara Facebook tonyore Ndizi TV News Digital asese mo ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News karowe kila asese mo ya Facebook wali you like you comment and you share kwa tutumira uchumbe ai nyinge gari bono mambia boye karowe kila asese mo ya YouTube bona mbono li tanga ni ya ogosioli asomoroberi ogose goso ime ya Ndizi TV News you like oikali you subscribe kwa beke subscription yabo kwa abeke notification ekanimeroberi ya chakire ya Ndizi TV yagote bikanimeroberi mengo to bwade ime ya Ndizi TV eyobo semian eyego ku entertain eyo kwa semeria emenge sana igo karwa sere YouTube ari kweroberia kabisa igo chitimu chetu Jones bigana ndio tutomera ujumbe yino asemambi yaboniga ase umuroberi obwinsa akiri tugo dia Jumatatu akaribiribiri ndata kucharara na kuminyoka asemambi yabonga yore tutomera ujumbe yao paro tutenga kyobo mbawa ndata kugosuguma isikaba aho ndata kogo kabuno bwa ndata usuguma abakenya ama naye nore ase timu eri egendete kurira na thena yaya bono imefika mwisho igo mwancho korigereria chinsa no baigo kone kingatu alinze chinsa chito bia tatoso asense meri ya SMS totome ujumbe baigo totoso asense meri yo mtandao toso tobeke Ndizi TV News Digital leto nyale kobeka SMS itororo na baigo go ujumbe yeito ogose kotomanyanga no toramo asebire biga insanchite neini Nsanchite nenyo mwancho muri nane ntukunyara gotunenisa nakiki toko twabasemiri ngarero tukatwalinde chinsa igo so asense media base gotumika chinsa chitubiya tonyale gotuma ujumbe tumanya ntwensi tora asomoro biro gosentwensi to ikerere toikera amashabiki ito onsi chingongo chonsi bali bare diaspora bali bara somo chobosongo bali bara se county ya Nyamira na bali bali bara ase chinsemo abuna raganga eze nyamache sune kamate South Mogirango bali ba West Mogirango bonsi tumengano turaso au bwamo no togo semania ase nchererengia ayonsi gotomanya ni gogo so asensemo ya YouTube konye korase ke bago kyao abokobeka YouTube totenga bono tingunyara kobeka gosotingunya koligera Ndizi TV nigere digital ogoso YouTube otonyororo kegima yonyale gosanga amo online go asogwetera se comment ya una utinga bwakire mbiye tore chisatorigere tikegima iga twachakira so bwamo gwetera ayonsi Ndizi TV News no otonyora ogoso sense media Facebook tonyole buna Ndizi TV News Digital beka comment ya utumonyingana otore aso obwamo na biga se screen ya namba neroro mwancho mulige tubekera SMS eri tunya utokotumanyanga otore aso obwamo na bigo turaba minto twense tuturane tegako tigo yomino karaire ya moture tochi motwe ase obwamo tonyale go semani ase obwamo mwancho muligeria enero Ndizi TV obwansu ubwo mugusi ento yakara twa gotebuno so asenze mo mitandao ngo tende potambera tonya kobogoli TV yao kuri nyomba ekere simia ero nigere portable bogonye bogoliga oso asenze mo nyomba ausekaro kwa ndesa bali otobwati ngoro bwe Jeffon jao ngora monta kumina nkayao karigere tikumbe Ndizi TV nagato tena waso asenze mo mitandao na bali chinse au bali diaspora wikaboto bwati gwetera asenze mo ye mitandao bali count 001 eyo account 001 Mombasa bali 002 bali 035 ingericho bali chi count na ino moto bwati gwetera asenze mo mitandao
ko nambale baturavereti ko Gusii bakagenda sikete ikisi jinde kisiko nena moto bwatu gwetera senzemo ye mitandao ende mwato manyina nkaiboberete mwasoire me yumorobe na Dolphin Mora ngoto bwatu gwetera senzemo ye mitandao no yata taketiko ntebinse kiale anatufuata kupitia mitandao babo Keston Jali babe kiongozi banyonseni ngoto bwatu bale igotenda dio abenyomba otige kogenda ase tida dio ogende yani obere nyomba ya kezi ngwerigerio ngo tena bwana so ase mitandao ekarosa ku nyumba mwao kwagendera gutubwatia ase mambi yabone tutume uchumbe yao tutenga kikwa bogire na kirobereti ili tukuliao ase mambi yabone ena ndi Steve Bansu sinka yore akikwa bogire tukuliao nga kirobereti tukuliao nga kirobereti ya wiki yao na kimbido kebyao chandiro betembale na barobabo kabona mambia bayigwete birukunyo bobe bayigwete bobe ase mere yabo ene tokubasabiro kopwena kwa bwango yenda bono ligida kitali nera nyarega ko babwenya ikiara erena bako balio nya sabweni igo karo kwabo kako igwete bobe sio mwisho wa maisha aya bono ligumya gitali na tukosabiro kubena kwa nale boni bare basiri abamu aboniga banyango dena ensero na biri mede ina ono mwana ko iburu na rokure ekerogoseka ngo dena ekerogoseka na arboni go tari goseka ekero okolera na rogoseka ekero igwete bobe na haro igwete bobe ekero bwade auction ere boniga otari kwakanira mune to kweyana boniga na hare orasige togore okugora auction yeyu boniga ujanire nyegitali iko bono kira the season ya keregen aria sole shukuru Mungu madede na made montrano okwerra buya ina otetina aria ekero rende ekero riri embeba ya jete gatebia engokari uno mede no motego begirwali engoke gaseka sana ya dena to ina kwa begero ekagende gatebia ngombe na ngombe motego no begwali ngombe gadena yo motego ino yo at the end of the day embebero ya konye ekero muswa duria begeto motego ekero muswa duria be ko motego embebe ne ya mochande lakini mbebate kweti ekero engitie gari egasoa aso motego bono musubati karabo kabugedena nembeberi yabwadir kumba engiti eri kara so musubati oli egere engiti eri ara so musubati oli omoga koye egabidi akamwira nyagitari akarabo enigwa akaire naka abagere bakaja goja karobaja engoke kanyanyure ndabagene kibajire korra jemima engakuba engoke kanyanyu embebere tigarete ekero musubati oli yasi dinanda iru nyagitari emboli nero ekawoniwa pakengombe gaja koniwa engakiya matanga yo sicheke mwenzako toko mayana ngikere ase geroja sama tukarabs to ase semo kirege ndoki bwate chinga gijai the season ya kirege ngagiyo kolera ngagiyo goseka ngagiyo kora ayande ikobono you should take time oregana chinga kichine choko gesa chinga kichine choko ati karando bana bakora enko sekuru meta sinale go ikaside na matanga wanyara yo goseka all one out bako mondo kumena ki mondo tatere ne ruitete nyarebe ayo naro abe are asinsito yake kono majumete to nasesemo ya jekse karo birebitu bere to kumnyo kasimambi abona torena pare mwato mire uchumbe eno asimambi yaboniga yenda tutomera uchumbe eno asimambi yaboniga toko sasa nsemeri ya SMS ndo chenga high broadcasters and fans of Ndizi TV. God is great for he has allowed us a new week of 16th October 2023. Let's praise him all the time. Brighton, Dorcas and Joshua, I agree with you for managing and planning your time. Without that, then you contribute a failure. Arogo Chris team, Panakosa from Bogisero Raganga. Asante sana Chris. Kuruchinsa mochiricha Raganga ase uchumbe jwengi ya kegima. Good morning my team. It's another day, a wonderful week that God has allowed us to see. Indeed, time management is in stress kwa wingi, but those who knows how to manage it for sure, they are successful. Wishing mashabiki wote wa Ensakia a lovely day ahead. Kurwa Nyankongo Junction, we are well presented. Asante sana mashabiki yetu kuruchinsa mchana. Yezano yo kurwa sinzema ya Nyankongo kwa ihure yo nso kemi motangi. Kurwa sinzema ya Nyankongo bimano muswate karondeza kwene kuna uko ndani ya mchengo. Gwani bosirabo bakwani bonsi ino mwana joy baisire kubunge skuru maide bano baisire kubunge bimano amba bana aborokiwa bali bendete kweroberia ana aborokia bali bendete kweroberia ucyasa matemwa manene yo mwaka oyoiga naroje mugubende mo fast ready county ya Kisii erieta diria ikona bikorokwa fast ready county ya Kisii kwambuka erieta dakoro songo diria songo
Gorgo Mei arati ose Mei kwambuka Simba na rojena no ari ochakire kwena chicho medical set center towers ujya sabana banyaruka igono inere njere mo yo gusira abana none karwa jo karamate bwanyo na mbale catered for etabana banyaruka nabogonya babwate michande mengake coding nende na bate na bana banyaruka wikabasire nabogonya rende maitomo murere mo mura sometimes ngora bale don't care ke Joshua ne babone kaptura ne bachoke takena bako betre don't care osuke wojibosina roso ikirase ndio mwana munyaroka mete no nyene kero matuka ya aliale karagara konyora bageni na bagosoka kwena no na school mwana na bagosoka kwena school ikiagera ekara kargo taru na bageni alia igine bona abantu banyuwete na bakonyora mwana akobwa na bagotwara oboso kwenda school gino moisiere agode auna kama kawaida bono kama mbaya ni mbaya na bakogenda dio katakumeti lakini abana banyaruka kekara bagusi na rojo Mei Simba agarigosira abana asejiskuru asejiskuru eyere buya wewe na roje county ya Kisii kaendete kuene kimuna jiskuru jirija very identified gonyora jire emeteye nigo bakare konyebeka bone mete bare ne bwata matunda ama bobo ama pera chiavocado emeteri ebwata fruits and fruit tree ebago simela jiskuru erinde bunenjire yamo yojogin production ya matunda na boigo gokonya asogo jinjikwirire ne bintu biri bitetana ine bintu biri ani okorene du bitetana no gojenjikwirire na roje mbarenge asiskuru ya Kemoreko eyigo toka sesemeri yabo mbaba borabu account bomachoge borabu account ya Kisii ase musubadi mede constituency yo ose ward inero yo kechore to musubadi kobo mu MCA ase orwango rwa Gusii mede basubadi muri wagerukura temezo se motari gwetoma musubadi yo abroko ritaria nanguri nyorande asambodi makwae kunyorane ria eritangani nabonero chodri ngegara sotori kwa uchugwa abasumati ngota mabali gwetoma sana ande ase emyaka yabwango iga babiri bagwetoma maine lakini ribona bantu bange bariko basira anena basacha bariko baigena musemba kwa lemeremo wasawati kuri bali chigura kwe kabisa asomwa ko 2022 wasawati bari ngabari gidibiro bebo yumbe asorongwa Gusii asawati motoraje Gusii account makwana Nyamira. Okay, asorongora Gusii nabonta manye namba lakini mbaitane tinonya nikome mbaitane bari gidibiro jumbe bari bari gidibiro jumbe bagwetani kome abange batemire gwetuma gose gosira abama lakini asawati bari gidibiro jumbe apart from women rep no bo MCA bagendrete kuri asizuga Kisii account abange bagochiba abatigira asensemeri ya chiricha nomination chirichechi ebyama ngekara bautiga eso betumire na kinatenga abetumire lakini abasache bakori bagochibaranga basibati abamba kunyara baba ingira barabange abasache barabange abasibati barabe bono yani na kino twaroche aseki yaeta murai bwense na kolege kana basibati nagotebanga nachigotema kwene kinga basibati basura soburai ekini kiko kinga abasibati betumire nabono tikabasiwe lakini abasubati betombere bori korigia mabaga ino bagawana asi county ya Kisii ndoro jina bande bawe kabatiga keroto kuri mwako 2022 umusubati olenge foko kuri kero kyo bochumbe akorwa sinti trial na rejo tuno target kero kyo bochumbe kyo bo governor Dorate obobunge boli abago pingana nabasaja sikirukyo obobunge ibona chi county jino nya ababunge bachorere basubati bachorere boli ese county ya Kisii musubati kurusinta toili ase kurukitutu jaje south nerote mede kuri kero gwetera sikiama gia I think Jubiri nerote mede sana gotenina kabisa umore musubati omon lakini musubati abange eba ko ende kiro kibo gumene pe kiro kimanye kadane kya automatic ni keno lakini baswa mwetomire mama wadana moraye gubirugo wone kina kitoche kuri kujibosina mumejitosa mumorige birugo se maganyete mbaza ile gochito kujitoma nawo anajituma na wote botu ntochuko twale na mbene na yabaswati no lesho na Gusii ne rectimo subati aso kiro kibo na kiki natena ki ngo ituma bada kini oyo ko basira nere utayo ngororio kuna bano tebe Dorcas mede bano ano musubati
aina mosubati wana weka bwegere igaiga ekera ido subati morabanga inungo sira na more. Okay, ngosira to mbali ba gosira nani mbali batari gosira. Bona abo no twente na kito gase ne kurige nki twaene kirene ngaba subati twachakire gosira na ntwa sintwe. Diririeri. Bona go chakira boniga. Chakira boniga. Ngigiragere totware mosubati oyomo or elected as a assembly ya Kisii County as aba MC 47. Negento kyogo ichani amaine lakini ndio china mochando nora bwa sense meyo yabasubati mbarabona bato mojana abasubati useni itwa basaje tari gosira abasubati abantu 20 kwa ujumla abasacha mbali batari gosira abasubati batari batamwe bagase oborai anda nene mondo da utare toma nanda nene abasacha borogongo rwa Gusii ntoma etena ki ebikoro bitu gose abwo atangani mbali kwa bagani ne musubati asoborai yaya bono batire kubwa gotike ebimira biri byakare na ko empower abasubati ekina kikeirira maina abasubati abange bali maiga abantu bagene tenga musubati no yoriko musubati no yonka abungusi na to sasa naona bo muna wakwana Brighton entwaro chino ne county wasinigisho abasubati baraba kasebunge kairo no ikoti korate ni asebi karogo sase magendrale maimiro biri yabo bakarate ni barakuru mochando oyo ejo kwa kinga basubati tigabasirwe ngo basira bataresira twese tukubasira twese abasacha n'abasubati tubasira bono tusira ne twese anto tubwa twari kwegena ngeko gare county ya Nakuru ebwate egavana mosubati okay okuno okay obwe arijipigania okuno kwerwandira kirikirikiro gwekyo nabo igagasirwa abantu bonsipi abasacha n'abasubati bakamosira ekine ekiorokero kwanse kiasana akigera babwato mugavana mo senate mo subati nabayigo no mo women rep bono einere nchera ya motwentu gosirana ntotige kwegena ng'abasacha no barakora amagendo gose no baratura twechinga kichonsi nona basubati na bagokora eigasiri musacha agokora tokorige mu raibwensi ya Tanzania Samia Suluhu no musubati amagendo nagendrete arebu yake lakini era meteni ganyote kiruge salio ndakwete lakini oyo nde Magufuli alimwaminia ayo mwegenda kamanga ki oyo nabagokora amagendo nabakombwatisi pesana chiga vanene gatubata basubati nande ingakito semedu jibosio abasubati bananga turatware kona ngaragira una no musubati umete wikabwigera basubati bari katwa bapati gete ko bapagabana last time abasubati mbaitane ti bane kubwa tangani bare kabari enamba kamili enamba kamili yambachira lakini abasubati ase omwako eta abasubati mbachita mbamentate kubwa tangani egento kekonya kwa abasubati nanto abasubati omangaki ka na intu Kenya ntonyo liba gali tangani ase eborai wiesano manjuboreria abasubati oikabono petome ekerotrojena abasubati mbaendrete gwetoma sana ase njira ya bena basubati abasirwe kabisa ekerotobwata abasubati batano babera babeta bagabana ase county ya Kisii ekerorojena girali suwanga umapei bakamwigena bakamwikira ukibugabana ngimana ina takansira abasubati babodolika buika betume bagera barumba bwate imira to enda sesemo ya Nakuru bakamini susanikika kabumugabana obo tabita kalanja nero mo senator no mugumene bnara ige county yorjeni gaute ni nabasubati iko betumire eto kwanda se county ya Kirinyaga ndubwatani kwa iguru nere no mugabanare asensemere kwa finya ndeti no mugabana we county ya Machakos iko ngoro ja basubati ma kibanda de gwetu matubate fatuma chani gorwara sesema ya kwale no mugabana ibona basubati abandi bari bawogereza no fatuma jani tarakwana mono ndoroje mugabana bwe county ya Meru nere kawira mwangaza na ndete konya gosugumu iganaria igo noroje nere nakiera mangana makonsana kwaroje na mangana wafinya ndeti nere kolera ngigorane ne kroje nyumba janya jigota korwa sensemeri dento nyanyora seseme magaseti na basubati gete wametia bidii abana basubati bali abati kabisa bawo kwana noboremu baka abantu ba kwana kabisa no jina babo charity ngiro babo mata karua na bako kwana
umejeno jena banta bakongusana igoro nare ngasi getali ne kararo gukwana nere igoro ye damu gete ya very strong la seketaria ibonere no wale abana basubati bali abati kabisa na kitho tena basubati nende wika mwetome na maene mwetome ekyaro jina bono meri moraha kominyo kamba ko bwachi gold medal ibonere basubati wika momosire ase mustari motanga mate moteto meti mate engane yajira esari musubati oyo mokorwali bombaba abomba borabo achorere bika koba nande constituency ward yara achorera basubati ikoba timete barunga kibakara ku embrace abasubati nane ndo abato musubati gete ochore tunara kurwa sense meye matuka maiga iko paka bwate siri gete yo musubati ikombaro chingana bako bakorera ndojina mo chief justice mata kome no musubati deputy ya no musubati Filomena Mwiro no musubati ikoba no jina igo basubati ga mwesire ntuma ko basira okay yani umochando ndo chenga asande naro kuligereri tubwente kuyamini twabanyene abange bali kuyamini bachaka ogoto yamini kuri patigiranjira tigaba monta manyenga na bongo kora aikan andi na bongo suki county ya Kisii motwe igonto kaneti abasubati abange bayamini nandi batige omete egento kenage kubaitana intimidation asomoro ibo kinyamorero yani abantu bagochi amangana kurwa amagina bakurutungoteba yani tali amagina amarongera kini amangana yaba ito moyo bagukwa moyo bwango igo Tigabeto Meloswati, etume kabisa. Tuina na sense mejese mesi manjumere karotoko ina alia sense mo iyo mtandao Facebook Ndizi TV News Digital. Karo kuna engineer Finis tumaina na morning Brighton out and Niliruma. Juu ya obasi watching you live from Bosanza PG. Tuonane pale emenua kwa kumwaga msisa Jarsi Ngoge Monyimba. Ondina saa Jarsi Ngoge Monyimba nera karo kwa ni waria sense mo yemenua enseme yo ya bobasi. Keston jara na watching from Nairobi Embakasi kuna sisi Dolphin Morada na good morning Brighton Dorcas na Chusho without forgetting my parents and children behind. It is another new beautiful week. Our Heavenly Father has blessed us with the letters. Thank Him. Let me wish you happy Monday. Have a wonderful week. God you are in Ensakia until the end. Dolphin Mora out there no alime yumoro. Ensuri amaita out there na Sunday ready. Awana sweet boy omwana Makori na smart boy korwa Melin Islam Club South Muglango. Mbanya komoja imapi mbanya komoja man Mandela news out in the morning Brighton Kemuma and the cameraman Joshua wakwani una cameraman yaito kabisa yo Mandela news out there cameraman Joshua amaiga mango out there mokoti Mandela kurobo basi mokonge nimeamka salama naomba muniweke muniombe nimekuwa mgonjwa kwa muda out there nalende na botoko mobeka sama sabo ngoko beka tore amasaba. Asante sana kwa ushauri mzuri ili vile tunafaa kujipanga na wakati. Nasalimia watu wote wa Masige West. Masige West mmesalimiwa sana. Asomwe mzie Jacob Bagaka akugamba na deputy speaker ye county ya Kisii. Nyamweya mora morning all guys and my beloved family Sheba Dolin Winter wa mke na baba yao Edwin Ongeli Monday poa kutoka hapa Saudia. Adana Saudia na wale miyumo Robert Taisi Amizi wakira vya Brighton na Mokeira amo na Auta aiga na Kuru Bwakire aba aiga baboke Kefa Ketanda Kirobes Matende Josephat Kalanja amo no mwalimu Paulo Maruagwa na Stephen Matinde basoime yomoro likiongo Stefani Onseli ingoroja tena good morning from Riana Bonjali mark me present uko na sisi yopesho besao tena watching the show live from Nyangoso Mature Dure Charity out there bana watching live kwa Nyachichi Secondary School. Utaendelea hizo zingine abu ase ensemo ya Facebook utaendelea na zingine hapo usena jira sisi miabo na bogora tatenjiri ngoruri batumire asema byaboniga. Okay, nyumantrenda sensemeri yo mtandao ndo chase SMS Brighton I agree with Dorcas Gusii abwate kimire konkoa omorogi oyeri baga ase okurige kirego kende gyonsikyo bugambe nigo akobwa ocha kourwa omorogi oye oyinere Krista rogo oyine berengera bya yarure nabo igo Gusii abasubati ni goto chaya ine but other tribes wanaheshimu wanawake. Gusii ni yule anajua kuwa Musubati ni wajikoni oyunera Sophie Kemi motangi kochisa mchicha Nyankonga. Asante sana asi ebirengereri yandra go tuma SMS ochumbe SMS wetira se nambira asi screen yao ngoso asense meri eyo mtandao nero Facebook engineer Vincent
Iyo tulisoma na ikalia sensemo ya Ashley ya demora na ikayo pesho pesha. Karo Omamo out good morning Ndizi watching from Gulf. Wishing you all happy and a blessed week with God's guidance and protection. Asante sana Karo Omamo na ibo igonya se akorende. Boaz Di Bosco agotenga korwa isebania Migori County Nikolog. Asante sana Boaz. Jackie Barare agotenga nere Mrs. Enoch aka Omwana Enyanya watching live from Nyachichi Getunwa village. Okay, Mama Ke Valerie agote watching from Saudi Riyadh. Okay, asante sana Mama Ke Valerie. Kesto Onchari agotenga watching from Nairobi Embakasi. Mwancho Morigeri kenda gutuma uchumbe ya wasenseme ya Facebook asauti nyabuna Ndizi TV News Digital na boigo asensemo SMS tonyole buna Ndizi TV ose tonyole buna as utumira SMS totumire namba irase screen yao Obiyasana mwancho Morigeri mbali manda gutuma SMS chino ya basho bashani nimekuona uko ndani mature tu Richard watching live kwa Nyachichi Secondary School Ashley Demora watching live from Township my favorite show Ensakia Reloaded. Good morning to you Ashley Demora. Mamake Farenrio soma bosiri Dominic Obwansu we sabato niko ndani ya Ensakia Okenye Dismas azana nomo samaro following live from Ekerenyo sub-count hospital tuyena itambe bosamaro Nyamira County au debano alime Yomoroberio bedani Nyabera dera mtafutaji Daniel Nyabera kurwa Makongeni niko ndani kama kawaida. Jack Baralao dana nere Miss Enoch Keyo Mwana Enyanya watching live from Nyachichi Getunwa village akona sisi Rose Mochemo adana present from Nairobi Brighton omongina ile Monte Matenyo Mondo Victor Mondo Sakalia Makori Moginda Jared Oyunge va present wako ndani kabisa. Karo mama yo tulisoma bosire tulisoma hizo abambali bali batumire chuchumbe chabo asemambi abona gwethera sensemo yemitandao baudena wakona sisi asemambi ya abonia yene Rondis TV obwansu bwomagusi Edwin Machabe adebana Edwin Machabe onsarigo koreskimu borabulia ngombe jebu ngombe ababaso imeyomorobiri onsarigo begi erenyaboke freni nyandika mosioma espasuza mirambo deno bichanga examba dena kurosengerage Kongo jiro nonde ime mbaka omwero Ritunda Green anasema ya kwamba I know the feeling bokiete pa safi Thomas Mosioma kurumba junyaiwa Nyamira kona sisi Karuma Tagaro Kiyondi Chune kurunyalia Jos Estates goika Nairobi choka wero represented mpaka tamati buna botambe na onde ime Yomoroberio Bwenzaki Isaka Ongiri akona sisi hadi tamati miyamano sanu menda tutumaji ujumbe jina simambi yabona ngenda tutubwete sense ya mitambo osasa sema ya mitandao Facebook tonyawara Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube tonyawara Ndizi TV News onya chinga kito Twitter Ndizi TV News yakaranga kiao 0792192834 nero ututumira ujazi studio asimambi ya nimeto mwaka Jackson Makuru Sinde na ole Asomoroberio enda tutubwete asimambi ya boniga no mwochokoro sheira keronya mukona ye asimambi ya bona ferisa nyanjamani metena no endete kurike utubwatia asimambi ya bona karonda kweroberia gochi asekwa kiao asimambi ya bona mashabiki tonsibi tunawafulia kofia na tunawaambia iga no onka so Asomoroberio Bwenzaki Kegima tutaraji kogenda gososuka motwe omwalimu Zefania onserio kurariana agobonchari agota makimi present. Okay, asante sana omwalimu Zefania. Boigo mwancho murigendera gutuma SMS yao na bogo tuma sensemeri ya WhatsApp ase nambere ase screen yao Kendezi TV ne TV re digital osinigita seni kire digital kegima gose otonyora sensemeri ya Facebook na Ndizi TV News Digital tome SMS gose comment yao benyebeke tunyebwatoka asembeo asenchera ya bwango boigo mwancho murigere ase sensemeri ya YouTube tonyora buna Ndizi TV News mwancho murigere ina Ndizi TV mo no Ensakia obwansu bwomogusi Kegema Abiyasano mwanjumuri na tutumira uchumbe yao inyoroge kora gense ya manenu siabona mambia mwani kwa ikala studio ntuko ba James Kinani umwana siasa no educationist economist ngo ikala to debina nige kugera maguta komenta credit go igo tujigore na usige kugera bonus yego chainse ama ita mangana yonsi ajo to debina na hazo to dena nga kyobwa mataro Gusii awi part of Nyanza usitore kando Gojarto tebia yonsi koragense monen skunde trasio mi asense mende studio to koirana to koira asense me magasi torna le Roberto asemambi ya bonene on Steve Bansu Gusii.
TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurentera chibice chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogo nkorbogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Henya gitari ya Tenacious Herbal Center ya Dr. Joel Umayo yuko nyerensemo ya yugo imeyumu chukisi niga ukumanyebuna niga nganyire guchensemo ya Nyankonko mbarabale ni skuru yoburuso ya Nyankonko Primary School opposite Nyankonko SDA imeyumu chukisi na bugu wa kisimi eriyuboro karariwe ase namba enutisano na ibire sano nemo kianda ibire inyeisano gusumulikiriri yuko uchiase email info@tenaciousherbal.co.ke. Tenacious Herbal Center ubugwenia uregene. Mona bwate obosibore bwo kwemanya korengana nerichiko nagekogera ase entunda ende megetaseni Ndizi TV to kubaletera emanye Jumatatu Ritkoria Jumatatu enseyemo naboigo chinsa isato imeya emanye Jumatatu omwancho muri nigo to koletera amanga yanyareko baga gwateka imena isiko yorogongo rwa Gusii ntobe togo gosangereria amange kubwatirana n'abasaki baito anene chinga kechiga bakenya bagenderete kwe murungania kubwatikana nogo kunga kubuyima nonyera bonigo obotereri bwa serikali ya Kenya kwanza bagendete ko bakuburia bakenya banyareko baukanyeka chinga ki bagendete ko bakubeka emerobelio yokwenekia buna obogima bwanyareko babokoroba ayonsi nimeye manye Jumatatu ekerbo igotora bwatiranenere Joshua uta asensemo yebimanyererio naboigo emanye chigosoli nigo maranyareko mokomerana amonere Sultan Victor Obanga nyareko bagatorera mange nganyareko bagwateka korwa ase ebiti byaito byechigosoli tombo cha gosangana nche Evelino Serro na nche Josephat Amisi imeya emanye Jumatatu. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigali chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikinambechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo to kuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime
mara nyingine. Club ya Cindy's Villa Embassy katika barabara ya Kisii Oyugis inakuletea tamasha kubwa kabisa tarehe 21 mwezi huu wa 10. Mwana miondoko ya rumba Malkia Mbilia Behel atakuwa akiwaburudisha kuanzia jioni hadi che. Kiingilio ni shilingi 2,000 kwa advance regular, 2,500 kwa regular na VIP ni shilingi 5,000. Piga simu uwekewe nafasi. Njoo tuburudike katika hafla hii ambayo si ya kawaida. Kumbuka ni tarehe 21 mwezi huu wa 10 ndani ya Cindy's Villa, Home of Entertainment. Omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwa kiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com. Voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV Obwansu Bwomo Gusii. Oktoberfest Boda Express Counter chiduka cha Uhuru Superstores Limited niguchirino mukoko gukorentera Boda Express Counter yerengia bwanko na bwige kuruwa bukori ubuya uchiasi chi customer chabo bono onyaje no mogendio boda gendia pigipi yao wikase chiduka cha Uhuru Superstores asomo chinyo yo 10 uchakireta likiayemo wikajita likiamerongeta tuneyemo yugure kende gionsi wetera si counter na konyore biewa au biabusa na buigo reflector jacket rebranded genda gwika siduka ya JM Towers Boda Express Counter oveye nigera horo gwikisto kiroro ya alire. Terms and conditions apply. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices, owe you money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV Obwansu Bwomo Gusii. Mbiyamono mwanchu muliro Ndizi TV katware kurwa sense meyende ye studio kawono to kwirani yatosome amagaseti asemambyo to kwarian kabisa genda kwa yumorobe na ntoska ekanoje na Beauta Omanga no aremi yumorobe ande tutubwatia kurwase iro ya kabisa ande tutubwatia tena bono no ale aganyireta magaseti amagosoka gochi sike bagokia ya semambya boniga oyo no reforma MCA Bogichora Ward nande na bethe maturity leaders account ya Nyamira 2013 to 2017 byamono mheshimiwa mete na karobu kwa bero mheshimiwa na bengo mwalimu always at once a teacher always a teacher once a mheshimiwa always a teacher always mheshimiwa kwa sababu gonkwa ego ulionja na bado utasarudi kwa hicho kiti ekera magusori ye kende kenene kwa ekyo asama tuko alevosi one sikwa bero mo chumbe igono you are always na bogo wana yo gara ndena one sikwa bero mo hivi na bogo toreka mo hivi na bogo toreka Joshua mete na bogo toreka badine kenyo maite ne secretary fund sana Joshua ano konyoro montago practice osago koroboroya awinirie bina 26 no mongwano yo ani konya au babot koba mu advocate lakini obuire bina 26 bade rieta ringa ko rieta ya ndire Brian who Brian Mwendwa nguri nyorande biya Kenya no konyora omonta ko bomosigari mpaka obutabande
na ande oli kabande ngaki oli akarukiro oli musikali oli weganjo weganja akavutira abantu nande okore gweri nande lakini ndo abwate umunyagitari obwate bakenya gitari ndo abwate umunyagitari obwate igabantu bayikire bane by the way ndo bwate umupilot nere okore dimirimo for 8 years 8 to 10 years lakini bono ne in Kenya bana kicho cyagera ure na cyo komboli omoibire na bago omoibi ora tima edina a builder wajibosia turanyore president de fake ngenze kare Kenya wende gomo no mayikona there is many quack people ba kwarega sigete lakini borali na barmo kolanya do imposter gete no na banya impombaro abali mbale fake bo lakini aboranyore Joshua timaidi abanda koranyore mbaro abalimu obo tukibokoru akiri barumede akiri nabara toke lakini omede Brighton to gotikana n'abalimu abato serikali bisharika batiyesi mbara abayiga bagocha bari kuna ne board lakini mede bari kweka batwara TS number egusaba bakori kwase chiskuru echigatebe cyabanyene squeeze lazima utwara TS number lakini mede nabo twara TS number ose nabo mede no muwakiri oyo fake nabwate ibintu byonse ibintu bibiganirio lakini bona style engenja binyorete nere bwate equation na because no mondo yo o endirie ndege for 8 years nere ne pilot ya group gara tena ji pilot so ja ne pilot no weiganjo ne munyanyimbo lakini style ya beto munyanyimbo nere equation igono nonye ndabarigina bonyona ngakia bete naboko bano muri kiara naboko bano muri kiara kumbe ngakia nyarda masakarai lakini ndo bashimio waromba fake bashimio that bako computer bako fake because ngwa karwali chikura timaiti sawa tusikio jibosio twenda siseme magasiti mambi abano kwenda ganda utoma uchumbe yao asemambi yaboniga imposters babera bange bakwe boss babera bange umedinande ekina kya yekiri guru mono sana na bugwa kwe baini osozi bwe amatuka mange bayikire bane waiganjo noyo se mwendwa Kenya pilot bono lende na bwe Kenyere in Kenya iritomenyeta sama guta komenta bwaki bwaira abagara makongu sana lakini ne in Kenya nere yetu tore birubitu bende tokomyoka sante twenda siseme magasetu kwende ganda utuma ujumbe ino kujisoma tore asensemo ya abono mambia omwanjwa omuri twenda siseme magasetu na botambira ngotware gaseti ya The Standard Nente na twara gazeti ya Daily Nation ase gazeti ya Daily Nation go chakire ororo nigo tokorigereria ingane mwamo ase kubatikana no roboti rwakoretwe ne goseneste ne kampuni gosegeta senika nation nigo barigete nga ena ki chiskuru cha junior secondary chikenderete gwetira eme chando au niringana limwamo ase gazeti ya Daily Nation nabo igo ndochenga Raila gochikumosira omonere omubwatani oya sensemeria azimio nere Kalonzo Musyoka yolumuraibe kyama kya Wiper ase oborayi bwa 2027 introche chibicha cha abaraya babere ara ase gazeti ejo nabo igo ayumwa omwancho murigiria yana ase pencheri ntangani asenkokote yasenchera yokonya chuta tuchikunyaligereri au chase oboime tokonyara chingaki amo onebiro igo morayi bwe kyama kya ODM yobo igoro moraya se obwamo bwa azimio nigo arachiko mo osira guseko mwako bako omorayi bwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka omwako 2027 konya ogo koboria oborai obwense nabo igo ntoroche ase ensemo asensemeyo igozie gazeti yo IPG ntangane naki endemero egase ine 42 asensemeri ya mavoko ase abantu abangi batigaire ase embeo nabo igo chiskuru gosie kwagwetera ogotagorwa kukenderete maiga ye kampuni ayemo kuwekina ase ekoti nabo igo kwirira ogotagorwa gosewa saligwa kwa bantu ase endemereyo asensemeri ya mavoko nabo igo ase gazeti yo Ntoroche omoswati nere Kawira Mwangaza uyoro mugavana abwe county ya Meru asendo chenga bono nandiga anyorira sakongo asebono abarayi gose aba elders abarayi bari njuri njeke abari elders
ba gochigosira gose gochigosega aba MCA gochia kwa isikwo kwa mu governor yo ayonsi tuchikonya manya ase oboime ekereto gochigoswa agazeti yo o Brighton asensemo ya standard. Ebuya sanu manchu muri on this TV ina ragende de asika seti ya The Nation koneko kwirina asika seti ya testan tara wikero manchu muri ya tiango minyoki ndoje tere sombo. Good morning Brighton and Dorcas watching live from Saudi. Happy Monday. Isaya Nyatundo Masongo morning Mombasa Road to Central Business District Nairobi. Ndoje na wasiri mkwada na good morning Brighton na Madam Dorcas watching news live from Dorcas. Inatuwa disana benda Nyabera au tena mtafutaji joki au tena merudia ndoje jaki barale au tena nere eno mwana enyanya watching live from Nyachichi Getunwa village umukati ya bali baendete kutomaji chumbe chabo asemambia bali batu tena wakondani ya omoroberio asemambi ya boniga tiangwira ni asika seti ya tetana ruma jumuri beji ntangani ngote ina ya mone kirete karondo je muna bono obokongu wa soira se paradise ningi eka seti ya tetana rikari kori kirabogo ningi kumori karmuna mwasiri ose prime cabinet secretary ningo bono bakala kombinana no mwasiri wa mangana delivery nyora bone karomo raibu enseto kutukira muda korata monjero ase barazara mawasiri bono liberali tindi ligole jagire kwenekiwa kati ya Musalia Mudavadi amona Moses Kuria oyole asiwisareli ya delivery kolengana na mangana ligira sikaseti ya testara ya somo nweke nyamariro ya na trouble in paradise yani liberali tindi oli jagire kwenekiwa ase paradise ekro obisikia koba oyo ndakalo tena bone obisikita tetekoba no yako tena obisikita tetekoba ayuna arali kirega igabuna Moses Kuria ni ono bakar kurwanira obisi asiba uchikoba makao abo se obokoreli egaseti inero ejorena ingo who is powerful ingo bada chinguru chintindi na se public service delivery go se prime cabinet secretary Musalia Mudavadi oibo omenterwe wisara ya foreign affairs ayuna boko nyawara ase beji ya ebe ayuna ara beji ndangani konene molekeire igabuna ekero ndoje kipizu kabatezi oyore ensemo ya umurai Supreme Cabinet Secretary ne karo tena haya public servant uri besa takere kwe manyera ngayada gete koba gose chorere ngayakoba ine mirimo yeserikali itagete koba beka buya ayuna aramurikire asepechi entangani Boigo ni mureke beje tangani mureke debna ngaki Raila na Kalonzo bagenda kubwatana ngogo chikuliye kerowe kanene omwaka bajirwe nemerongebere na isano naibere Kalonzo use numuraibo mobasmyo romoja Raila Morodinga ayuna ndego kwana lakini Raila kumachikorana na karatige siasa na bara chiko mwoko bako Kalonzo musyoka kolengana nega seti ya standard iye mureke dena ere use Kalonzo oyo mwanira chikoba etebe omwaka 2027 onyuro muraibo enseto kwemuruto na ateba na Kalonzo ne sosa asali kolende Raila nera niga mwira ne ruto buna Kalonzo nigare peta gukubwa ayonsi nigara sikaseti ya testana luego nindoje kaseti ya testana ni mureke dena bono bokongu nigo bore asensemeri ya kasa anekere esegi ya katia wa Palestine na Israel yende kubwa tense ase ensemo area aboigo ni mureke dena bono ngakiamaru akaliko ngakiamaru anyare kago irera abanta bangi gutaka ekera manyantenge agendede gotenenga okubatikana nokorosugwa kwamaru asisilam aindo nyarelia asebejeme asikaseti ya testara luego muraibu ense Dr. Ramto nigacha ketaro ya matukane asense ya China ekerege toro ligoro asokubwatana na kuligere nimero beriki ense ya China ego chikubwate Kenya asosukubju onyore muna Kenya ni bwate deni ya China ekereba deni ya China ntuma idina nandene chikomenta anene krochu para charokana chiatene nire chiri cyari kwagajwa nense ya China asobokoreri asense ya Kenya ayonsi no muraibu ense no are ase ense ya China kurireri ayonsi ase emeroberio yeserikali ayuna rondo jamurigere asikaseti entangani yakaseti ya The Standard Mwancho morigere to kuiranira ase gazeti ya Daily Nation ase page ntangani ndoche boigo omorai gose nere cabinet secretary prime cabinet secretary omwaziri aba waziri bandi nere Mudavadi niga abona amochirie oyore gose otenete ase kyombekeri ikyo gose public service nere Felix Kosgei niga mamachiri koba enere gose nere ogerete ase
chinkwane chitugo taiwana ase gati yana Moses Kuria koene kiwa ase wizara eyo mwanchu muliti gotogoswa ase page ya kabere ase gazeti ya Daily Nation torochena ngaki abamenye bensemo ya mavoko bagasaine kolera nabo igo kweumya gwetera ase chinchira enye chinyomba cyabo cyabeire chikotagorwa asa matuko atato aitire abantu abange nigo batigirwa isiko korara isiko nabo igo chiskuru utagorwa egento abantu nonye nabarayi bensemeyo bagikeire ikegima umwancho morigeria Antutrochenga abasubati gosemo subati igakwe umya sana asense meyo abantu bale no gukumya okonene abantu batenga tige serikali yeso kinabo igogo tenenia okotagorwa gwechinyombe cyo nabo igo amanganayo koligererigwa ase oboime tokogenda ase page ya gatatu nigo turoche Omosacho yomo oyo manyakaina buna Peter Njoroge abwate bicha yo mwana ya niga akorera nagugania obwene abukoreke ase maiga yo mwana ya abeteka goitwa ase enchera yo botutukana bayigo ase gukagerwa buna nere obakago goitwa ose ase monto yomo omubwikaine ase okubwikania abwikane tigwe nabayigo akaba kagoitwa ase chigwiki ibere chaerire ono Njoroge wa ng'ombe nigo bona agoteba muna niga aragani serikali gose abantu bonse bamubwatiti kumubwatisi erikwaneke nga omwana ye Kevin Maina oyobwate emyaka 25 nkoegware obwene bwaye gose nkwaneke arenga obwene bwaye bwabeire ekyagera niga wabete kagoitwa senchira yo gukagerwa eyo ere egento getari no mogoko gose boigo kyamuboriri omorembe egento kere atengani gara chikotema bokongu kweneke nga omwana oye onyorire obwene bwaye boigo tugusika ase page ya kane gazeti nere ya Daily Nation nigemorikirete naki aborokia bagasene gwetira mechando ase chiskuru ngose eskuru eri ya grade 7 eyo ibono ere junior secondary school ase eskuru ye mogose aboroki wababire bago bakwaigwa ama baga gose bakwaigwa egasi chigasi nyinge ase kirasi ekyo wetani chiri babete bako somera kwengana ne gazeti ya Nation nige gotebanga omwalimu abalimu ase chiskuru cha grade gose junior secondary school nigo bano bare abakemono iyo kwirira baigwa chigasi chinyinge kolengana no mwalimu kurwa James Konet oyora sensemo ya Kajiado ninga goteba buna Arabu no mwalimu niga somerete umurimo physics yani umurimo uboke historia lakini oikira ase junior secondary school asa akare gosomya emirimo yonsi 13 egento bono ekyagerire ose emirimo gokorekana etari gokorekana ase enchera engia omwanchu murigere agazeti yunige morikirete nakyabaro kiwa abo bale bagochigosieka ase chikibere kurubono babaire bagochandika monane n'abalimu ase okwaigwa emirime menge gosomya aborokiwa igentanda kekali kwirira aborokiwa mbakonyora chisemi chiseine ase emirime yo kyagera abalimu ubare abake oiga babori serikali kogana kinga abalimu nkubeko bale gosengomero biri nkubekwire erikoligereria grade kikya gatano na kabere eyo imanyekaire buna junior secondary school nabo igase page ya gatano nigo emolekerete ingaki omwako goja omotinyo motanga ni January grade 8 egochigo chakiwa asense ya Kenya eyo ino igere junior secondary school asibono abaote baragani abalimu abange ediko kuguswane omosigo ase abarokia bali bakoroki ase chiskuru echi ao munyuru mwanchu murigeria omwako yonali twachaka grade kya gatano kabere yobono junior secondary school eyo egendrete omwako gocha egochigoswa ase grade kya gatano na gatatu nabo igase gazeti eyo nigotoro emorikerete igoro yamate mwamanene agochi gochaka omotenyi ogocha
ayo abono amo waziri bochisemi ateringa ki niga gochikwane kinga ondete yo gochikungainireria ase amatema yo gose matema yo tari gochi ko turubani wa nchirende yonsi oinero mo waziri bochisemi Ezekiri Machogo oyo orurenga niga gochikwane ki nkoene kerenga oborendi bobekire mboisaine ase enseme ya matema ondete yo gochikwane kia okongaineri gose bintu binde byonsi birakagero ngana byo bigochigosokia matema yo binde byonsi ngochibire koene kinwa oborendi bwatinyiwe omwanchu murigeria tosuka motwe asenseme ya Daily Nation boigo ase gazeti eyu torochenga mdaba dibono niga agendete komo mochia anere Felix Koske yore chief public service ase amangana agendete egatiere amono mo waziri o public service nere Moses Kuria mwanchu murige no chiwe somera ase enchera eyobo ikiranu nabo igo ntorochenga nigo bono engusano egendrete ase bono bagase ne korigereria nga mochando no rorira kinirende niga mocheri oyonde Felix Kosgei ase ogwetani ebirengo guso ogwetani ekerengo ase amanganayo agase ine kwene kiwa Vyasano manjumuri Ndizi TV inalagenda kwa kwa gazeti ya Daily Nation bado yangu ina gazeti ya The Standard bechi ya kabira sema biaboni ina kumuria renkase bechi ntagani kuna bono ngaki abotaka buganda kogendera sensema ya matare ekera bantu baendete kwenyora chibesi nyingi bale bagotaka abantu bakwenyora chibesi nyingi ninki ekogera egazeti ngi margredena amarua ni yakarikorosi wa Islam abantu bari bagotenenga abande kero baendete gutaka esomera yumana bagutaka no bakonywa marua bakwumbaka batichingo barosia marua aya baonia bari baronde ko ba amanyandenge na kweroseria chibesu chise mutukaruse mangana ina margira se beja kabena gatatu gazeti ya The Standard bege beja gatatu ni margedena ngakyomono garibwe bunga nene Moses Maskowetangura agarodena umuraibwense niga kariko konyensema ya Western asokwimukira economy ngosokwimukira uchumi garo ningakia goteba nigatana ayaniga aenekiwe karabono suga sector arorena ya jagi rumukeregoro ase ensemeyo ayuniga sesemeyo ya Moses Maskowetangura karukwana boiga se county Nairobi igondo jebuna ogo taika bwango kwa bali bakore myemerero anene chi driver wegichigari ejo nigo ya irere buna nigo go batara akorero buya ase county Nairobi emesare meke mbara egumoyo irere buna amangana makongu ase city county disaster management iye kare kwene kiwa ase county ya Nairobi ngo charali wika se bechi ya kare gase dia sana ni market buna 6290 hectares nigo chia sirete omwako yomo oetire asinsemo chia manani ayuna ba esomerena aman embantu ba irete amarimaya ye 6290 hectares nigo jisirete kolengana no roboti rwabatugetu na Global Forest Watch nigo bono yanyarege ko siorina oboremo wose hectares yunja tirete jimba manani ochi sabantu banyene nichi company ahini gamorgira sebeja kane boy gone morgedena omo bisoyo omo subati bo nyanyimbo ni ganyadega ko mwako mosajo na kumoita na koirera bie ko manyene oikase egetu kyabanyanyimbo ayini gakorekante asense meli Eldoret town ase county US Nigishu na bogwe somero maina ningi kire to mosubati yo komokora ekero aba menyi bensemeyo baichane tengana ibuna omo subati okorero mugakoe asukumurasa nande goikase kariboti na akorero mugakone aibi sepsange mbigenda tukwana kiwa ase esi yake ne inge kogera abantu baitana kwaigura abanyanyimbo oitoyo mwabo osibweita osoito mugakoe osoito munginoe ayuna ramangana ndete korekana since itu ya kenyebecha gatano nili murgedena ngakibono Raila Odinga odebana nabara mosire Kalonzo Musyoka 2027 pachikumina na numara ibwense tokugura muruto korende boigonande aise kugana nabara aburi bari bakumatena atige siasa bado tararosa adena wira anambia Raila ni mse ni wewe si yeye ayunya somenge bechi ya gatano baja kwa neta ya litiko liarenge barenge bondo walikuwa bondo litukegoro anekro barenge as coming na wakambia somo seneta county ya Siaya Oburu Odinga asobokori bwaye na ande asanya de kago chorwa nyasoma ibina sasa itakuwa Kalonzo versus Ruto ama Raila versus Ruto lakini Raila akiamua atamsupport Kalonzo Musyoka litiko lia karatojo kana chikura chu mwaka 2027 ebeja tano moni gimorgedena ningobono ubwate chinguru ase cabinet
hanigajire agaro muraibu ensa akora mbonjoro limake hasi wisara ase affected yange wisara isano na ibere alia asobokora libwaye bono ingobade chinguru Moses Kuria Mbrem Gabriel Secretary Musari Mudava ningo bajagire kwa mirani abo nande obisiki etakeire koba ye chinguru ngotakire koba ngotakire koba igaiga ayo ndaje naro amurikire asenjera yabene Gashawa, we will need financial aid for height mission. Uyigashawa karodeana bono, bara financial aid. Uyigabaragania, ekroji kwenda asense meri ya height gokora emeroberio ya abeno. Inyorebuna eki amberonge gendete korigere linganerio, karodeachi koru okonacha, achitarike meronge beri nanye omotienyo yoiga, omwako yoiga igoro yekineki getuwe posiwe kambere kyo na ekulokoti, oyo ekulokoti, oyo ole omorai. Ebwekia makiria tati wei alliance na nyataka kwa mereri amangana ayo alegochi na alegochi nsemo ya 80 nindo yose county ya Nairobi nindo jena bono Nairobi resident ngo bakare kolera igoro yamangana ayo komento kweba bakarotena ka serikali yari kulira ni county ya Nairobi maite ya menta ebango no mbali bago pak chigali bago pak chibigi ya menta umwancho mureli amange sana ayo agenda tekokolekana ase county ya Nairobi beji atana watoto mwanjuma ni margetena ngakimura ibu ensanyara gakorwa directive na baliba irire amanani baliba menyira asa manani batakire kunganya ende manani anyara gakorendwa sinsi ya Kenya anyonyore ase beji yatana watoto gaseti ni ya The Standard tukurana na gazeti ya Daily Nation ase page ne ya gatano na kabere nigo troche amangana abire amorikeire ase page yo ase mo chief of staff nere public service Felix Kosgei niga tebabuna Ruto niga akagire gochiko kokole emerimo amono mora ibikama KODM Raila Moro Odinga asate birabuna nigo Aitaro yaye asensemo ya Nyanza era ya igose ebwate birengero ebyogochiko kore emirimo achinga kichire motwe ase egisiasa anere omorai owensemo ya ODM nere Raila Odinga nabo igo niga goteba buna nigo bono barachiko kora emirimo ase ensemeri ya opposition igose okwamereria serikali ekiagera nigo esemeyo ego kore emosera chiko kore emirimo amona moraibwense asekeria amente wetenga nigo bono obwamate bwabo bwase ensemeyo oborachi kolenta ogose obwamatumbu ya ase abamenye be county gose ya abamenye be abantu Nyanza na abamenye ebogosebe county cha county chinde cha Rift Valley anene ati county chiri osansi chinsemo chitoro chechi chimbebe chigasine korwana sondu amo nabasigisi omwanchi murigererio togosuka moto ase page ya gatano kabire igotoro chinga Raila niga arure ebirengeria igochikomosira Kalonzo Musyoka ase obochori bo bonna barachikoba mwaka wechiri gwibere nemeronge ebere naisano naibere igare kwa nitayo chinga kibaringe ase omoyega abo komwakira ngambi ya mono omumuro oyoro mumuro mwabonere obi nero manyakaine bona Oburu Odinga Dr. Oburu Odinga nabo igo ase birthday yaye rituko ariko chingara bo igo rituko ryo kwiboro kwaye asense meyo ya saya nigo omora mpore asante omora ibo ewensemo ya opposition abono atebringa niga arachi kumosira nere Kalonzo Musyoka oyo bachikomina na nere omora iwense William Ruto ase omwaka 2027 igari konya kwa nayo ochinga kibalinga somoyo oyo we birthday nabo igo kwa mwaka nyasengambu ya mono ase bona atebringa nigo bono arachi kurwa omusimamo ye kegima konye kawo chiko kumosira Kalonzo gosenero gochikubora lakini atetena nabo aramusire Kalonzo eri kuburia chikura cy'umwaka oyo togosika motwe ACPG gose ACPG ya gatano gatatu Daily Nation ni gotenga chikura chikyama kya UDA chikageire gochikokolekana ase omotinyi oikomi na kabere imeyense ya Kenya nigo bono bakaneti abantu abange goswa ase kyamekyo ase bono bagochikorwa amabaga ase chibesa chire inse mono abantu nigo bagochikwerikia ase kyamekyo ase
ase ebinyoro nigo barachakire chisiringi 12 nabo igo bari baraganeti amabaga amanene gochigoro nigo barachigwakana chisiringi emerongo etano chiribu emerongo etano 50,000 abo barachikuburia amabaga amanene kegima omwanchu muri goni batanga nigo baganeti omunguso omonene abantu baswe ase ekyamekyo edio bashikweri kegosibachi koba ase ababwatani ebekyama kya UDA mwanchu muri geria nigo togosika motwe tocherare wika ase page ya 10 nigo bono aba Islamu bagose Muslims baukwanira igoro yesege gandrete ensemeri ya Gaza yani ya Israel asabono batebanga Israel nigo ya take over Gaza. It's over Gaza mwanchu murigereria bono yonaro arase amurikira sepeje 10 nachikone bwesomere ase oboimemono kumanyanga ninki gose egere gose ninki kerenge kenene abaisilamu bawo sanana ase ensemegiga ayesegi egendrete asenseria ya Israel. Pia sana mwanchu muri Ndizi TV kadurungeti kujokora aseme magazeti chosha kama mgeni wetu amefika utakuwa unaniambia baadaye unoikire torore na kitokora akironuta tukuchuko link up ostokora sesemu ya magazeti kama amefika utatuambia ende toko na tena litukulero James Kenani ngochara se studio aneno mede no mumanyibwa mangana economy eno munandiro mangana education na maide bindivions atotebi anena inkiye kogera maguta aho kina kirenkaki endo atotebi na nkenyere bobe inki kyawera maguta komenda day in day out nyorana maguta na mendede chibe jena mendede jishidingire nga na mendede diesel nga mendede diesel petrol mendede 5 point something area ne diesel ka menda 4.78 mbona ayeta ayaron turi gukwana ndoma edina ababa gutume umete I don't know what's government ya assume dibuna abantu mbali gutumeka magutata tinda amanyara batia abantu mbali bagutumeka maguteta mpaka boniga ikiagara stimateraika igomone minute buna asena na jetenga koromugano gete abantu bagutumeke maguta yetaya abana basomera yemetangina ro ibe yambiro ige minute akaro kineri umuntu oyo amaguta yetaya ikia tabwati egari tabwati no mpiki tabwati no ni nyangi kobe kwa maguta ikoro kwa mukinire maguta yeta ekwa mokonya gose kwa moita sure that's what we need to understand ngiye kogera amaguta mente day in day out as kiraritu twabwe tena ngo ke arenge lakini batanga stena mente hande go motienyo yo na to katare 40 bona ba Kenya bache go twaro buoba bona giye go katare 14 eita amente gosamente side igobona bakenya mpapu atikose igoma ete montona roteana nguikale 300 igobona 300 aroji igobona bakenya tutakuwa tunasumbuka ni nini ngoke genani James Kenani nguikala assist asema biaboniga kagirete njirari gocha ende tokwa na abera tato asema mbi yaboni konende bali banda tutumaje SMS chabo crowd ya Nyakesa tena good morning timu Ensakia tundi kama kawaida niko ndani ya mchengo Honorable Peter Ongerie tata na watching live from Boki Baruli komo mpaka Engoli aoteano alime yomoroberio asemambi yabone omogaka kereja aoteana Nairobi Ruben Goika Seito ria michoki nonde ime ibuna botambe wabi Victor Mondo Dickson Ongundi Keriested Ogogoro kwembata namona banga aoteana awakondani Joshua Munguru Ismail kurwanyatia kumirimani Kinyonzo watching live kiria kabisa pia sana asema bwana Patrick Osoro au dia mwaka gereja na karibu sana ndani ya mchengo ambao wenda tutuma jumbe jaba asema bwana witera sema ye mitandao kutoka nyetomo gani Justice Joe Aska Sakaria former secretary Nyameke group says hi omoralia chikorandi jage twe Aska Joshua chikore jage tu atutamaiti goze Aska Sakari former secretary Nyameke group Joshua meda we katwata ke tumaina chikure chinga kijaru wakangova siete chikureji na ndengo kwarte ngomanya tori bada baire Joshua yono we katomanye adena say hi yo morali Brighton na dada yako Nyameke saa 3 pamoja MCA office majimazuri leo ngani ngomena na bakare ya Joshua gwete our motto is to implement education in our central ward our members divina nya set pre-wedding over no ekana endrete 2016 Joshua vane pre-wedding eta tanto 26 yekale otonya ko sivienda Evans Kenya is always on the way from Rure BIG Firi komva de Bondugu o then abono no bali me yumoroberio anapenda sana good day my people adena baba omo iborwa isibia nyanduko
oyonere aska sakari awadhanu alime yumurubiri safi kabisa iyo nyomeke babwate kyombeke sana kiko sira abana akwenda school ayo nama ya sana ali ba central ward ebunge ya Bubazi ase obiri renda agariko gamba Innocent obiri oyo mumanyo nyanjira linonde imembako moiso ga Kenya ya to kongeire pa tiga to tigire Nyasaye adena Kenya ebintu bya kongire pa bono Nyasaye to tigira ase emambi yabone hakuna cha kufanya sasa tutafanya ni tutadu hakuna kitu tutadu ngwiri na sikasiti atsana li beje 10 mwanchi muri muri kidena bono abo bisaba banyanyimba ko rwase county ya Nakuru niko bono pale ase ugotamanya ngibao kora anene ekerobo kebao boy chorire ase nseme yusikuri ya beje yo babagirite myoro anene baurire ibibao bono bagatebana abana siasa mbale bahagosira ibibage ebi asogo ikirani oboke bago ase nseme borigo abamenyi benseme yo mbamanyete ebibage bikorende nigo bakobwa kwenana information osekwena na mangana ekyara bakwa abona tuise ko tebona nyarebe kibago ngoire nakire kembutore bigoti ina aramurekere ase beji ya 10 boike beji ne murekete na account ya Nyeri bono nigo ya bekire meroberio yoko kini ebirengo byo bacheno ase bono bago gutumeka community health promoters asogo kinia na kuligeri amangana ali ya marwere au aratakere kuligeri wa ase county yo ya Nyeri ebeji ya 10 nemo ne murekete na bono abalemi korwase county ya Nyandarua niko bakari koboli murai bwense anyare kagwe sonani na kobakonya plant yamo ya Mildal vegetable processing plant iyo yanyarele kegotena asegeka goika boni abatanege tekyo niko kiarostiwe kebakonye asokubeka chingani cyabo nebimeri binde senseme ikorende niko yabeire egento kereri yani kitarakora gasi asibabodi umurai bwense kwesona nikati elinde aligerelinga kyako bakonya ase enseme mwanju muri ano aramuregera asigaseti atestana na mangare kolende ngo nganjira ngorero asensemo yegaseti manyenga yomogani itekire ekero Dorcas kanya utokora kurwa asigaseti ya Day Nation Patricio Soro ukona sisi evanisi maranga watching live from Inani Masige West mpaka Engoli tuko na mheshimiwa Jacob Bagaga ni MC wa Masige West adana MC Masige West by the way Jacob Bagaga ni MC mu sana murayo mu sana ase wodi yo kwena kina bantu banyorire amangana maya sana Naomi Andrew Tomaso adana good morning to you kabisa Dituna Green adana from Karen Nairobi Kenya following live asemambi yaboni biamono dorikanya kwendere karongo manyanga yomugani itekire asemambi yaboni asante kigimo mwancho muligire abugeta seni Ndizi TV nabo bwansu obwo Gusii togokorera asensemo ya magazeti ya gazeti ya Nero Daily Nation ni gobono tumoroche ase page ya 12 toroche murekirete mugavana bwe county ya Turkana nayo Jeremiah Lomorukai abwa asagote bamna atabwati gusaba mabera konde wensi asogokora remo no murai wense Dr. William Ruto asebo igo gazeti yomurekerete ngake abarayi babete bagutarira county yo ki yaeta ase omoyega bogo shingera egekoro kyabaturukana egento twaro kyareta liberera asensemo yegisiasa ase county yo konengana ana bamenye be county yo nigo bachorete omorai obose mugavana bwe county Jeremiah Lomorukai ase ekyama kya ODM wetere kyama kya ODM abo asebo igo ale mubwatani bwo azimio nigo morai bwense achageti omoyego yo ase ki yaeta abubono egento ndochenga ke kare koranta liberere gatiere amo nababwatani gose bwense meri yazimio oigo nto aroche omorai bwe kyama kya ODM oigo nababwatani ebonsi bazimio mbatarete enseme yo litukori Juma gose county yo asebo igo ko genda gochingira omoyego yo lituko rie Juma kurende ni goli berera lya negatiku sebura buru ya negatiku asensemeyo chinga kimurai bwe kyame kyo ODM aigete asensemeyo ya Turkana bono ni gatebina kagochi kora bobego sitagochi gosaba mabera asoko bwatana ne okore mirimo ne serikali agento bana tebina nigo arachiko gendera ko nekinga abamenyi be county ya Turkana nkonyora bale obokora likurase serikali nabo igo
gwetera yo ni garachi kogenda kubwatana nere omorai wense Dr. William Ruto asokane kinga ngokora bale emirimo bo ase enchira ere endonge oigo mwanchu murigeria togusika motwe ase egazeti eyo nigo toroche echibi cha chomorai wense nero muwaziri Morai wense Dr. William Ruto muwaziri wense moyobo chenu Susan Nyakumicha abigo mugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja amona abantu bande ase bagendrete gosira ase kirenga kire asogosira kwa obo chenu ase ense yetu ya Kenya onyoro mwancho murigeria nigo Morai wense agendrete ko segeta mono ase obo chenu ase ebinyoro ime ase chinka oyo mwenyekene na universal health coverage nabo igo ase abantu goikera obo chenu ase chinchera chabwango kigima bono nigo moroberejo ogendrete go segetwa ase bono bachagetie na bono nigo ogendrete okogendererwa gosegota goikira abantu chinsamo chonsi nigo morobeyo chagetigwe lituko anyo chageti chitarike 25 omotenyo eta onero September osomotenyo kyanda mwako oyo iga ase Morai wense abetra otenga nigo bono no nabantu barago chigo semigwa nekibago etanga korwa asa marwere nabo igo kwa kiba konyora obugwenia ase chinchira chire cha bwango nigo bano moroberio yo universal health ore okagerere goso chikonya abantu ase chinchira ya bwango mono na ase ebi chibesa chirense nabo igo nigo agosegeta abantu kumanya ebintu bike ose batware obumanyi boke ase ebi ogotumeka kwe ebintu binde buna first aid kit kuse ebintu bire ogwetangira mapema osekere kwanywa gusino mubasokano ogotema kwerwali ayo monyene o first aid elionywale gwichikwikira omonya gitari abintu bonebyo niga akobi embrace goseba niga abegete ase omostari obosyo elikwene kinga abantu nkonyora bale obumanyi boisaine ase bintu bigokorekana ase nsemo yobo chenu nabo igo ase amaroira ali bakorwarigu nakyo bwente gwetanga nyuma bataranya nyora nabo igo nakiba bakonyora obugweni boisaine ase enseme yo mwanchu murigeria abuno ngo tigera gose no ngo bitorera amagazeti kolengende amangendo chamurekeire agogenda motwe agochimotwe ase gazeti eyo nigamanga amorekeire kigima abono ase togochigo wenda sensemeri yende ye studio tunyale kumwaregania omugeni itobwe itukoria lero mwancho murigeria gendere gosoma igazeti eyo bemanya mange amorikira ase chi county kogenda nabo igo antochi kokomanya ngaki igose amagendera gendete county ya Kisii egose na kia serikali erachi kobeka emiroberi erikwene kinga omugusii na wanyorda amagendero aisaine omwancho omorigeria aiga na onkopitera asensemo ya Daily Nation amanga na amurikire na kia abantu wente okorobolemi na macha make ayino cyo kunya somera ase egazeti yo ya Daily Nation Besana mwancho muri Ndizi TV na ranga asensemo ya magazeti mugeni itonjira ariko cha gifika tutaendelea na yeye moja maite ebirobiro na bako nyornando korona onyoru asini bati akonjiani ameniambia kwamba akonjiani ngochari ebirobiro tora inyone na ere tutongea mengi kera maite tumana jinsi jitu no twaro interview tora kona 1 hour na bako yonya combine lakini ngochari njirare goja ameniambia konjiani anakuja na Odena James kinani no mwanasiasa no mundo manyi wa mangana ya education yejisemi na mangana economic economy abantu ba economist baraba kesana and since by the way is among them ngochare atotebia birato ingie kogara amaguta amenta kila lituko ngochare atotebia semambia boniga baiga tutebina ne bingitora jukwana lakini turari jinsi ju atafika akifika chuso tuambia torena tokosuka gojibuskore no mwanju murigenda ko ba meyandi stivenero once mosi omoroberio nensakia kerto korosira lituko ngayobere tutumero ujumbe ngakyobo gimaba bogo sugumede abante mwa bakiriji gali use bado mora baki gali use bono lende na aba 500 bado ngana roja magutogole shilingi 500 use wale bona karobwa delibu wandogole sukali 500 wandogora mabeka maguta 200 use 250 to 250 by the way igweto watigere na irenga omontago sibirie gali na 150 kega nero ngosibigwere ono delibu ya by the way libu squeeze imekuwa kama shilingi 100 mini abere bune shilingi ngono de bintu ko ngabere Kenya ngakibigo konga bintu bya kongere bi yani tobwadi ibesenjio
ayunaro agenda tokonga lakini tonya toko mabende bintu bichenji ndi bila ajenji ibono lende abakenya baende korera Joshua darinje ngotanji biega ngorera kora abakenya watu wanalia kabisa asenjira yabe ningigego chikoba ikina kidago chikotebina ningigera amagutareza kuira na insebon usibaralie weekend na maguta beiremia pade bintu binde mbiroro ayo mange ngojara to kwande asimambi yabano mwanjumale na Ndizi TV bansmosi letukure joma ntwaroje ambassador yense ya America America mbarwete security arad badena bono abantu babe maiso anene karona roje bakoru security arad yeli anene abantu babo bagotebiana mbono mo ba crowded mo ba semejitega kabe maiso etrade ina vera abe ani esa guru direct na abokenyera shambuliwe ngwa roje trade ini mai dena kwanye roje on it was on Friday bona ribona ngwe bona Kenya we prepared asa mangana bona to ankola radoreke ndobune kingo kwa kerkiarwewa ni ambassador ose ni ambassador yense ya America ne moswati ngona moswati ambassador ya America ne Megan Whitman ngoka bari barua advisory bari baguru advisory oji asa abantu babona kabe maizo emejemenene Kisumu emejemenene Nairobi Mombasa Nakuru Kisii medrono mojo manore twende Eldoret twende jinsema pate bana yaya bona mangana barasa dige bato my advisory into Kenya naroje karonzo muzioka ga ko teba bona Kenya obole ndi boito mboisa ine kweli ndoro jensema ya bondo nyakachi gaiga abante bakomnyokana ne chinsara nemeyo abanyanyimbo mbaro ingi abore ndi boito mboisa ine boli asense ito ya Kenya ekatokora nyando ga nyakachi madensa abante bakomnyokana sana kwa magona ejine jikabirebere duruo nensemo ya duruo na basigizi Nobako minyokania sense meyo ya mata. Bono abahende bakwenda haiti mbara byaba biga bakora atoria sense meye ya nyando mata. Advisory ya runaki ense ya Kenya. How security ndo enda kama jani. Emo wasiri bobo ndi boy mekidura kindiki ote ana yaya intuo ikabage enda ntubo adirichiko. Bono where are we as the country? Aibono na tuko wala dana babere kurwa sense mo ya bomo siesi ya taba machoni ya berabere kurwa se boarding station kurwa boarding station mai dentro bade boarding station ne poste bara boarding station babere mai te karo mine de boarding station iko como siesi abo kuna bona bosonga ntubate nyanjwa yere kitutu centro na gali bosonga ntubate Kisii centro kurwa centro police ali Kisii ali bon ngaki ebona bina bimba abakenya bakweboli mpaka basi ngaki ensi yaitire inki kiabe tunajivunia kuwa Wakenya ama tunafumilia kwa Wakenya tunajivunia kwa Wakenya bitumbira wetani ayuto wetera asense chisamo chinde bitumbira binde togwetogeri bunantu abakenya akirinde asengane yugotoma amachoni guchense media Haiti oikechira aligeruke kimakera ntoroche kirali buna bogokia amangana ya security tara ikirana kabisa asense itu ya Kenya ntubwatu mu chando monene kigima toro chabanto igoro bakorera kigima sense mo ya no tisaniga ali abantu bakorera kigima abantu bagasene guitana abantu batato bagoituri aseri tuko gosobo tukobomo egento kyoko ichani sana kutatika kabo chinse mo chinyinge sana abantu molembe toyo abantu bakumenyete no bwoba sana nabayigo chimbebe abantu nigo bale no bwoba anene sana igone gento ke bante korigereriwa nyuma batarachi kwemo kigetambukiro yugo chigotuma amachoni ali uchinse chisiko tigabara nekinga egaiga abantu mbamenyete no molembe nali no nyaba kugenda agali abakenya turabasabirani kegenese gibakugenda ukabono barabe ko molembe egaiga Awana mangana hina araende de ko ba sensitive ya Kenya ego nande korana mangana Israel na Amasialia are deliver litindi sana ana soro ngoro Africa sema Africa ntwaro mo bunge babu wino no mo bunge Bakas East karakoboli serikali ni mero welgi mo abekire no na bakenya bari bara sensi ya Israel go saba Palestine ere lieroro
mejando ki ngakimwa babekire abakenya baite bakure ose bado mbaroro moyo bali nakimwa babekire meroberio ko mitigate se yendrede mate se giri affectri ense sana abantu rabaro jene nengera kinendro sana mate karotora konya ko study asinini kerokori na enseli that's why na ko bole dina enseli Israeli to kwana neriye Biblia kweli asinche kwangana nenche Israeli nabo okay eriye Biblia ingakiri abantu bari njaire tena barabo indoche ne Israeli inya koba etsege betetense asenseri nese gadia ba Palestine na ba Israeli bara ba dangante ko ba sense ya Israeli aso kulengana nebu kulengana ikulengana boni kere state iri kunyiriria kero kuriria sense meri aba British na ba bederere Israel ko bali bakabaganwa bakabe kwa sense meri bone karuna state of Israel aba Palestine bakarona bono ebamiwa ese yara bere alisan na kuru 1884 alia na rio bono usikori isoko soma na rio korana abantu ma Israel yene eri poli ye Bible ko seri Israel ko zonyora sere baba bali bakorana bamigere Palestine bona kyo korana Hamas na Gaza alia bono abali abantu bari babade interest yenseri ya Israel bona bade dena Israel meto ko ba affected warna Israeli and ensi America yego support na ba Israel yego support o se na ba Palestine support ndoro yena okungusana kwathagire ko bor Kenya nero bade na jinsi jiri Africa yego support Egypt jinga yego support Egypt yego support Egypt teraru dire week around here into ngwa zometa Jumalia chinse njiri choro girina barabuye bale chinse support ase ensemo ya Israel chire chinse aiske ga Africa igo chire chinse inya eye yama ya bere Kenya Kenya ko support Israel patanga zire kweli ase kwalingana mna lakini ndo tebera Kenya kwalingana Kenya chinse chire inya lakini ndo Kenya tera musimamo go sinke go se Israel go support ze Palestine omede kwalingana gazeti njarwe to musimamo abwase chinse chenge eyemo yabo yalinge Kenya Zambia na DRC chinse chao rogetinga ngosira bali nsi ya Israel chinse chinde nane asense ya Africa chari gosira aba Palestine eyemo yabo kere Sudan ebona abesana manchumurira yunara agenda da sense ya Kenya bono korengana na Dorcas na mugeni itongo swala studio ekera America ko advisory go chia sense ya ito ya Kenya gosekoro ase abantu babo bono kabe maiso attack na berabe most de gar tuara rekuru maega ekero ba kuru advisory na kabe maiso ibino ya birbia koreka ingigo ja kiaba security ite dari go take action tusikori no ene karo investigate ya de go attack ebinde bimbia bede do sitting ya bedari ebinde go intelligence ko manyere mapem bana ikigeo ga kia gerana abantu bakura gose bagosiri na bono mede security ara dinerure Kenya korengana na ambassador ose embassy ya America nete tena haya kabe maiso kenna bokirabe ingo yebono okurare class mpaka binde biturban ingina ndikita kere okor ekintu kibante kokoru kubwatekana ne alati eyo ne babante kuba maiso kwene kichinsemo chonsi oborendi bwatinyiwe kera konye ne mepaka botinyiwe abantu bagoso ime ya Kenya baligerere bumbantu ki nabantu nebintu byonse bikora ntu Kenya bone ine omuwaziri bwoborendi bwime nabwente gotinyia enseme yoborendi ene kinga amaene oborendi bwabeire bore igoro mono asensitu ya Kenya tasiereri tabase ko ligirye mangana nde mono aibe ngane ya bwatukiru ekyagere ekinegintu kerabe ikirabe mu basokano tekende yonse tiga ateme kobeka abantu baye kera chinsemo chonsi balinde anene asaro chinga agaiga no aonire sana aseme paka ateme gotinyo burendi kigima Wesano manju muri on Ndizi TV tikatoranda sanza mirene motimo ko bosini ni tokwiranda katenga tusikoje karamoga ni itali nchera goja na hivyo TV ajira pata tafika ameniambia lazima tafika tuongee mawili matatu igoro ya economy ya Kenya kia buruka ningo yesadiri ni ntwa banyene ne serikali
gusimiro beriki yagerire economy ensi ya Kenya igusarika oinje mskinani njirare goja kosowara studio asima biaboni ene on Ndizi TV bansumausi toskangwe na turasi ntundende ya kabire. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi oburimi n'obunda n'omuri uburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi n'obunda nabo igo oburimi n'etsiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumerana n'abalimi aho asito gusangana gukwana mange obunda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri aho gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'omugondo obutugi bw'etugo na teknolojia y'ekerero y'abalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igo mbwatie imeyo moroberi bw'oburimi n'obunda oyogotera butambiri tukolia tumaine ense ya munene usugo ikachinsa ibere cy'amagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigo ngo batebya nga tekana irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagakora oburimi nabo gutware ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nande nyigo tete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igo chigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi n'obunda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moyoroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende bakasomo le mimo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga ekerole asumu chibwogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution